wancho muri Bwensoko TV igetaseni Bwensoko TV ibwatira senge njao kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchere ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchere bonda Bwensi korwa se bunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietariane Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietariane Nyariki Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietariane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili jeni gongoro perpetual machin na nyora netrobin Bwensoko TV oboroso bomugusi amoriri ni gagendrete gutose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakore wetanga kuru wasare nyorali chibu asomurobiryo bubugima nobo cheno asora bego kumani wanabandegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobiryo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Bwensoko TV oboroso bumugusi Eje Bwensoko TV oboroso bumugusi. Karibu wakire biyoyo minto moligerelia Bwensoko TV andonse asole asemambia bono nche no morandia pastor Chafet Yagita mumanyi korekanisi Happy Church Ministries International Suneka aiga senderero naso omukutano yuito monene National Conference ambao ole Kehancha asesema ya Kehancha aiga se school ya Taranganya High School na kwaliganiria ndonse asole asingincho mukutano yoiga igoto kwaligania abantu abange kujise mochonzi chenzi yaito ya Kenya iganda asosio asole gakiringo na kwaliganiro chamo aigase toko mosasi manyasaye asekene mbiyamono andonse asole ningo na kwaliganirie bono rende nigo natete nkwana mangana masini igoro yokoboka waito kwa mambya ekigera se mambya bono abantu abange babokire basangerikane tegaiga asingicho ko musabanyasaye abantu bakire gaiga asoko motogyo monene naye asole nubwente kwira ibirengereri ebi omanyenga ne sababu nero nobuyamboro bokoboka mambya nakogenda sosi wa nyasaye abantu go babukira abange igaiga nigo tora abantu gwita nikiri busaro nemo lakini asengi mambya bona abakaka nabangina nabana bake babukire bakomorera nyasaye bakomotogia bona asole asemambya bona nyasaye nyokobikire moyo onyokoiro bo moyo wokanaye genda sosi wa nyasaye murere kole Nairobi kole Mombasa kole Nyamira kole Kisii kole Kehancha gaiga mostiri bali bali ange gaiga niko twabaliganire tuchaka amasobo amo bona tikansabe asengi nchoko kosisere litukoli yao egeruto litukoli ya andose asogocha tata nyasaye itomya twakobakire twakorero bona sema mbega kwabere nyasaye umwigenwa twagosikire na kulimukirire taigoro omarane bugo kumya asengi njira yoro murendi ondete yonga bunaye mbiyamo nasinga ncho watoiro wanchiro naende korali tukoli alero nasinga ncho bonene bwao nasinga nchiyeske yobwate mbiyamo nasinga nchinguru chao bona tatoito abana bao ni barabekera samabokao omonekera bagosoka gochiyo bisi cyabo gochiasi kigasi cyabo gochiasi byasara byabo basesenie seseri nyasaye ite byasara byabo seseni kigasi cyamabokao mbiyamo nasinga nchingoro muya na ndoroso buyo nasema mbiyabono nigo nachenire nyasaye itoli tukeliga libe litukulia masese wansera mambirero iga na wikira kisa cyamaro batatebe ngambi yamuno monene asenga nchali amaya wakorire nasabirense emere tubuya bwao nansiyo byana manyika Kristo Yesu romo tolito amen buna barateri tangani igotora sensemo ya Kehancha ase school ko Taranganya Boys High School gaki onye kuiwetelio geliga nigo na kwaliganiri obamo 90 na ende nyasaye ito anyara ko bako wasesema yamono shalom mobeneli tukoligia Eje Bwensoko TV oboroso bumugusi umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na Kyomuntu
Mwanjito Mulgeria bwigeta sene gya Soko TV inabwate chimbawa ne chimbabe chini go chiare konganchira ngeruke inyare kingwikirania engere yane chimbaba cyoko iruka go chia asamarigoro nyare kingwikirania engere yane asobogima Mwanchu Mulgereri boigo chimbabe chyo na bechinga kichinde chireke onyorenga chia munyokire kere chia munyokire onyorenga gwachakire taro yokogenda na amaguru yokogenda oyaite kurende chinga kichinde na boko igunga kwarosire maguru nararosire kurende wikatwikirani ekerenga Mwanchu Mulgereri na kitokurigereri norosa elina boko genda busyo na semambia bono togotebi no gendete goita amaguru mwakegero chagete nkwabwate chimbaba chiao kwabwate merobili yoko iruko ikororo kurende merobili yo na bera bechinga kichinde terekera na Diana Soko bwakire Mwanchu Mulgereri nande karibu asili tukolia lero lya Lamisi sitalikia 25 na ibire chitogo chinyora bwango sana gekogera lero mangana nagenderete magana manene ochorio bokoboke ochorio boke tigantike tebo bokoboke ochorio boke ditukolia lero ngagiteboni gachisechiga wachakire bene bituo byegoirwe andonsia sobere to Mwanchu Mulgereri lero tigatukwania abantu bale chinsemo chekerenyo totebi nkenyoro kiole sekerenyo ikyo totebi abantu bale chinsemo cyanyama yatu abakwanira abantu bale chinsemo cyanyansiongo abana bo bale koboka nande anana mono Mwanchu Mulgereri ni nubali mwale nkerero litukolitangani mwale koboka nande ntageteli tukolia lero Diana tutaite tukwane no Mulgereria asemambi yabono kwira na tole bali asensemo yo mtandao bali tokate abanga no bali ase Cornel yo mtandao bacha batatebye sibabere terekini ayo asoberete semambi yabono kunyara ko batole tugukwana naye chitaike chichinsini ni gatonyara ko batatebye asoberete mambi yabono tatebinga kikelike gendra taseke nyule kyole elitonyara ko batoko genda mono Diana otebire nabwate chimbaba na inje natebire kere chimbaba chia minyogete iko na chagete go itamagoro nekera magora abunegete osakarosa wikakwara kuigasa ogenderi nekirenge ko no Mwanjito Mulgeria tana ne kwarigania somo bya Soko bwakire tunyare tokosanga butambe tokoteba nichinga cyokumanyane na bego semania buna emambi yabono litsukulia lero bocholimbo chikokolekana bole osibwa chakire kurwase county haliase abarwaneri Mwanjito Mulgeria emambi yabono kakitenga baikira dirasegetuo naye onyekwera sinsemo chenya maya ekerenyo nabigo nyansyo bakurwase county ito ya Nyamira tumete county ya Kisii no babire bakole kambi asensemo ye county ya Nyamira kuri no Mwanjito Mulgeria no gusaba gwitori tukolia lero nga omorembe obekera sinsemo chiria obocholi bolibo chikokolekana yera bagutunyora somtanda ito Facebook na bego YouTube nyare tugusanga tunyare tukumanya ni mambi yabo no Mwanjito Mulgeria ena bayitio studio boigo na bagutumorwa kuri gose ujumbe yago ya 0788 666663 078 mara kabere 6 mara 5 na 3 nere namba yo moirio tunyare tukomanyania emambi yabo munabo igo Mwanchu Mulgeria ase mambi ya lero twatebire ngwakole simigo chaga ige namba yaito yere 0788666663 elio nyara ko bagota tebya soberete enambe yitwa kwa na bere sesemo ya WhatsApp na ndebo igo nabo kunyara ko ba kogo twakere simye se mambi yabono ototebi nkinyuru kyole namono bamenyi bekerenyo buna twateba banyansiongo na bali mule chinsemo chiri cyanyama ya nimanyeta se mambi yabono nigo mogendrete kuyaliga nikogenda se bituo eli munyara ko ba mokora Mwanchu Mulgeria nga yabwenere asenchira yobikiranu na namono nintagete kumanya nabasaki baito asibabereta se mambi yabono kilikegenda te kolekana se chinseme chyo anene mono ngatebigwa nga Mwanchu Mulgeria mbuna ase mambi yabono nigo bona baliki baito bale ase chinseme chyo Steven nyarikie mbunde ni gale chinsemo cyanyamaya nabo igo amurikyo ito Vincent Munda no ale chinsemo cyekerenyo Mwanchu Mulgeria Dominic Yondeli Wycliffe na Caroline Mausa nabo igo Sofia nigo bale chinsemo chyo chia anyamaya ekerenyo nabo igo chinsemo cya nyansiongo nabo igo nyamaya Mwanchu Mulgeria eli banyara ka baga totebinga nkikelikegenda to Mwanchu Mulgeria ntagetenda aramanyanga ase mambi yabono bwetira so mu director ito ngaki abantu banyamaya babokire abantu bakerenyo babokire ngaki bituo bikororekana ase mambi yabono kubwatekana neli chikolia IBC Mwanchu Mulgeria bituo nigo biko iguru chinsa 12 chia mambia kerana intutua cha kilo morobeli bwen soko bwakire togotebinga soka elio nyara ka baga gokora endo ikurukunga amamuzi aliaganiri unyara ko bago choro murayo liyo gubwanchete na namono ekera umwanchete umanye undenere na baratuketa mwancheti
na ndekera chigo chikobarwa nyanchigo isana mwareta chibura buru nekero mwanjite one kinge kwa mwanjete guri saguri atakwa ebesa saguri maitinga igentongira guchukwikirani ekero ko murigi no monyore mwancho murigi ntwege ntuturagotebye semambia bono matuka mange babere bagotebire nde bonekera bagotebire sa matuka yonsi pyo mwancho murigi bono chekire chinga kichiri bona senchira ya bene nayo konyara koba gokoranga ngikirikira nyara koba gekorekana ase chinsemecho asoberete na asenchire wikira no mwancho murigi nabo konyoranga kwanyore libaga na koranga kwagenderere busio na koranga kwanyare koba kogwikira nikirike bwenerete andamono bali bali ase chinsemo chiria ase mwancho murigi okonyoranga kwanyare koba kokora kirike bwenete sese mabia bano eliyo tonyara koba tokogendera asenchire wikira Manjito muligeria inyara litukulia lero batwagotebiri obochorio bokebwa chakire kura county au hase buraneri bebirogo au bagendete boniga limete chingoro cyaba innocent ngo bolia barenga litskeringa kirikoba litskiria lero nakirirabe abarwaneri bari kurende to gusaba ngo ituntu abana abaralia omorembe innocent orichisemo chakaspuri malava no nyembere no tabantu bagasine kona koreta chibura buru korene twaro chiritkurigoro kiombe kiria getene tobo choli ne chimbebe IEBC wetera omonyakiro bobo natetingana habiketemero biri bichikonekia omorembe noro na boigo ndite yugo chikoyo turubania pintumbire tutakwane semambia bono bocholi wakemboga ndete chinsemo cha balava bocholi wakemboga ndete chinsemo cha north mbere north bocholi wakemboga ndete chinsemo cha magarini chinsemo cha kajia amjana rukogaiga wadia ya mekali kurunga township nebwa toba choli bwa yoboke nabo yugo mwanchu muligeli chinsemo chirichia Kaspool bocholi mbororo nabo yugo ugenya nebwa toba choli nkagirete ase umuwaziri we chinguru chimulero yarakorwa ase enchira yobekero nigo mwanchu muligeli ntarabatabire semambia bono nabagoto tebya asoberete litunyara kwa batokoranga kitoko nyara kwa batogoturana na kogenda nabuna twagotebya nigo tutagete gukwana nabaliki baito bale ase chinsemo chirichia gusi anamono tunyara kwa batoko yugunga nkikegenderete eliyo tororenga ninkike gendreta se chinsemo kagirete nga tutagete turagenda senseme ya nyamaiye producer ito ntagete turaso sensemo ya nyamaiya tororenga ninkike gendre toro ayemase yemonyegenete ngumurikyo ito Steven Bunde onyorire bali banyari ko baba kororekana semambia bono niko bagendete eliyo tunyara ko batokora nga kyumo nchumurigeri ekonyarkana asemambia bono mwanchu muligeri mu producer itagata tebinga nagendete na kurubeli tunyara ko batoko monyora Steven Bunde kurwa senseme Diana ndoche kulende innocent agotera no ale chinsemo chige sieri me anyamaiya ihonga narange ngumwikira ali tunyara ko tebya lyagendete kwene kiwa maite bana abantu banyamaiya twara kwani na barobo twara kwani rwe bana barwanireri Wono ngaitininga kiene nandwe bachoro murayo bo MCA kagerete nga mwanchu muligeri kwanyorita libaga ukaraba igugaiga abande bali banyorita libaga bagachaga iga abande bali baberi bagweta sekenyoro kwa kwane na barabu ebenyamaiya ebenyansiongo bono litukulia lero no manyeteke manyereri kyumurwa neryo gotagete ndabo kunyara kabaga kogenda senseme ina nemono nyara kabaga koranga kwanyare kabako gokora kirikibwe nete Diana tagete tuligeri bali sensemo yo mutanda sembambia bono togoteba ngane litukulia ye lirelia bene anamono ase chikura chigendete kuna gwakwa ase chinsemo chiria chianyamaiya nyansiongo nabo igekerenyo maete nyansiongo erange na seitu barabarere iga bono lende twegenete nga asemambia bono banyoreri bagabwa kirebu ya Benedict Obiri agoteba kurwa chinsemo cyanya chekisugubo tuned in Vincent Obiri mbijamono Jessica Murao tabenso kubwa kire following from pipeline mbijamono pilipili hoho agoteba in Bonventure Mubisa agoteba kurwa chinsemo chirichia kirwo mosocho nonde ime yomurobeli goika omoelio Dennis Makana kurwa nyabururu watching live asenchira yobikiranu negati ya bali banyoreri baga asogoso ase umurobeli bwensoko bwa kire nindoje Jared Orule Matuleti kurwa Nyachichi Secondary School ime ya Nyamira County following Dominic Nyabuto umwalimu Dominic kurwa
korwa chinsemo chia kiumbu amasago based tuned in mbaka tamati igo negati yabali bagenderete nindo chega igajeria kiruba teba mina and blessings in Jesus name kubwate kana nogo saba twanyara kwa tokonyora asemambia bono mwencho muligili nto twagotebire semambia bono nabokonyara kwa na aro twa kiresimi gaiga se studio na mbele twakwa nabokonyara kwa bago tatebia soberete mambia bono ilitonyara kwa tokoranga ninki kelie konyara kwa bage okorekana twagotebire anne mono nigo togendete kuligia aba sakibaito bale asechinsemo na batebinga umusakito kurwa ai county ya Nyamira Steven Nyarikie Mbunde lero niga abwate abageni babene nabwate Dominic Ondeli nabwate Sofia nabwate Wycliffe nabwate Caroline Mausa naboigo Vincent Munda nigo bale sechisemechi karabago chichaga abu Dominic monte binga ngakirero Steve aborokie ebinyuro rende munyara kwa mogo so asomurubili essential yobekiranu na namono tonyara kwa tokoranga ngaki ebwene to musolbi Yesu by the time ndamorraga iga musolbi Yesu zumbu yore bone mambia bono mwanchu bachori ikire nakari olinda kurwa tubwate babo bali bakurukunga babo Jeria Kerubo bali bago chabaso imeyo murubeli na banda bange asenchire weekend togotebye semambia bona bokonyara kwa bago swaga iga elitunyara kwa batoko genda asobwa monande buna twagotebye namba yitu ya studio nigere 07886666 63 0788666663 aiga tuliko chikoba gukonyora kende kiligera abege kugwetera aiga no tuchikoba tu kumanyigoro yobo chorio buna bogendete gokorekana sechinsemo aona buna twagotebire abasaki baito nigo bale se chinkongo abagendete kubwatia kilikebwenete gokorekana senseme yu anene mono togotebye ko morembe litukolio gochora ulio tagete na lieli ikire litukolia rero manjito murigeria naye nabo gotoibirengere byago kurwasi chinsemo chiriole chinsemo chenyama ya kerenyo no nyemba libara se county ya Nyamira ne county ya Kisii sana se somo gusiore tatebe kerengere kya litukolia rero na kyoro cyo bochori obugo chikorekana ose ai kwabokire kwabwatire kura yao ase kwabokire wika ngakiboni gamanga nagendete kyara togotebi kurwasi county ya Nyamira no abasaki baitori litukolia rero bale no Caroline yari nabo igo Petweri Wycliffe orenge banyare bagotebyanga na ali agendete kweneke kurase county ya Nyamira go monjito murigeria eya mase ya molituri ale no tugwata mange tukonyara tukumanya nabigo kinga cyo bacyo bo korekana tunyara tukumanya nga kibwa korekanireri bakawoto cyo kwanga amachivu chalia baikire bali nabatanga ni baikiralia bagendete baikira sebituo ine semo ya Nyamaya mwanchu murigelia ine ward ya Nyamaya asiboniga abakie kura banyare kwa bago ikasemambia bono muri kito Steve Nyarikie Mbunde nigara senseme yu chini chibiche maseyemo bali basoire sigetuo bajinyare kwa bago tonyelia yabo bago tebanga na tonyeiri mwete bono mambia andi bakuru kwenye ni ntangani irangi bono yasoire kenyorongo bora ni bali nga yirankiere igorende mwanchu murigeli enerenga kili yo murayo konyo kuna kwa tebanga murayo yo mate na mochoreta takora kende bono kwanyore libaga bono renda abande mbaga tebale aro murayo nere mwa monyora etebe yuira abuo no Diane murayo yakobekero no chiko baruko ruchisana igo ekinege segetwe kyamo isekoligeli ngalia nigoba semo yegesiri yure ime count amini ward ya Nyamaya asana na mono mwanchu muri se county ya Nyamira ni echine chibiche yeme aseye mokorwa ase ward ya Nyamaya buna omusakito Steven Nyarikie Mbunda ikira senseme yu asege kakirege kengo nyarande ko banko muligia elitunyara ko batogo kwana nere tote banginchire itonero ro litugo kwanirana elitunyara ko batoko manyanga ngaki asenseme yu ya Nyamaya bagenda tumwanchu muri igorende nere yu asenchira ibigano tote binga rero Nyamaya kokorere uamuzi rero nyansiongo kokorere uamuzi kerenyo kochora ikintonda te yo mu gusio minto angumo bali baguchwa kekura litkuria rero esokia sobonge choro murayo yore nkora yago nandoro chingara bawo konya kora muria gwake o mwakeresimi ngana bawo konya manchito mugiri omurayo yura chwa kolentera moncho yangumo kora se county ya Nyamira chinga kie chitoroche mabe msiembanyara bakomurusia bisio mugavana ngagitenga nechinga kichindo nanda ba Nyamira bigase bachora barayi bali baganiri
Mwancho muligereri muna twagotebiri iki ni kinsemo kiri kya nyamaya ege tuokyo wakachikura gekurukunga egesieri abantu begesieri bayigoire egesieri mambi yabono nagokora kiri kibwenerete bagotebanga banyareko bakonyora marieta ya bali bakurigi andake biroge ebyo na mono ntagete muri esenchererie itotogoteba tumanyete umurike ito Steve nyari kimbunde na mono anyareko bagagotumanya ekikegendereta sense meyo nimanyete babo Dominic Nderi nigo bale enchera Diana kingendete kumuligia rigeria ngo kimessage rikirororo mu producer itogagotete byo monyorira atubumubikire sembeo ritunyara kabatugo kwana maseye mukurwa chinseme cyo cia anyamaya astogotebanga nigo bona bakibeso kiri eri banyara kaba bagokora kirikebwenerete asenchira yobwikira nigo mwancho muligereri asemambi yabona togotebinga ekinege ya egetuo kyo wakachikura kegesieri sebono abakichikura banyariko babago ikororo na namono mwancho muligereri banyariko babago tonya lya semambi yabono sibagendete gochora ebirugo biri bya MCA kubwatekana no bochori ubogendrete asichinsemecho mwancho muligereri na boyigo na yukagendrete semambi yabono chinsemo chia Caspool nigo chibwengendrete gwakobo bochigendete gokora bochori bwaye chogochora bali bachikoba gosoyo chikobo mujumbe bwensemeyo mwancho muligereri chinsemo chiri chia Magarini chinsemo cyo county ya Kilifi obochori obokembogendrete togoswase county ya Embu asensemeli korukunga Mbeere North naro mwancho muligereri asemambi yabono obochori mbogendere toro asenchire wekerano igoro ndebuna nagatebiri asemambi yabono mwancho muligereri nabonyara kabagota tebinga ngayobere tasege tuekyo asemambi yabono tunyara kabatokoranga twanyara kabatokogenda asobwamo Diana korara bali basoire ase CSMS tunyara kabatokoranga ngaki gososoro bali basenseme ya Facebook ili tunyara kabatogosko bosi bali basoire YouTube na bosto stream asemambi yabono twagatebye namba ito ye studio nigere 0788666663 mambi yetu muna tuwago tulirega na ena gokonyora libaga na bora twakire simigo chagaiga anda ko totebyo nyekoli chinsemo chiekerenyo ukabanya nsiongo ukaba chinsemo chia nyamaiya na bago totebinga ngayikwa ikire ngayigwakire kura yago ngakiuro chomo chokore ase ensemelia wakira chikura asemambi yabono Innocent ndoche Teresa nyairo kali nyaira okali kurasi nsamo chigesi uri obokire awote bakuruge sieri nere mama Fena ndani ya omurobiro na cute lady mate enya mchere mama Sara batswanya beri Lilian Nyaboke ya undi Nyamori Mogadishu echemani yechiredio Teresa announce sore kurasi nsemecho na kokote tebyanga emambi yabono na ali agendete kone kurasi nsemechi sieri ikiagara abasaki bayito musakito Steven Nyari Kembune no ara kurasi nsemecho agendete gutumanyanga na ali agendete kone kiwase chinga kicho bochori boke nabigo Andima Douglas kibasoso wetu ndugu darajani oteba Witke Mtolidia Laviketi Andima Brian Andima Shalina Andima Morau Susu Morau nabigo ndoche oteba nere Esther Nyaboke kurwana kuru West Team Strong Kenya Top 6 clubs wapsalo monyoni basoime yomorobiro finance mama inkora pipeline mwalimu Jonathan Rugito na bando manchito Mulgeria chinga kichirindo cha basaki bayito mbagendete gutumanya agendete kwene kiwa kurwa chisemo au kurase county ya Mira Toteinga igo erechi wodi sato gosekura se county ya Mira nigebita semi biria biyo kubikwa keruchikura litkolya raso cholya boke abasaki bayito bayikiraniro manchito Mulgeria kurase semo chenya maya unoro chegagu no bagasaine wake kuro manjito Mulgeria babo kire chinga kitogoti yanga ibuka onyaru wake kura yaga sisemo chenya maya ekerenyo nyabego nyansiongo choro murayo manjito Mulgeria ulionkari yawo yago tebringa oyo nabara chikolente kotolentera amonjoligonga abasaki baito no babwatete chibuse kyasyensemecho bagendete kwene kyabuna gotumanye bali ali agendete ndo chenengo yobokima ekeyekes badai na mama Lilian Nyanchoka from Nyamira City Kitutu Masaba na familia Iriso kimanga tokea Bundo Kibirigo Bundo mabingwa Team Strong atonere First Lady Soy Flora Biwaka basumi yomorobiri n'abantu manchito Mulgeria abantu bekerenyo tibetose mu abokire mochake kobeka ekura yaino nando nyolinga edebeli edebejo nere bwato murayo manchito Mulgeria Moncho Mulgeria unanagotebi ni gototete goswa sense mo yekerenyo
maseye moto nyoru musakito kurukwa Steve Nyarikembunde eli tunyara ko bato koranga ngikegende toro ningendete kumuligia century ya kabira togotebo mwanchu muligeli tunyara ko bato gukwana nere Steve Bwakire se mambia bono Steve Bwakire Mbunde Nyaliki Wancho muligeli ni yene tengo manyora tole segekegeke Steven Bwakire se chisemecho Tramo nyorobiya mwancho muligeli nyegenete producer ya negonte bikurwa sensemo ya kabere kwamba kororekananga muchando nororo musini ngo yo sort turasa igekakirege keiga tunyariko batugukwana na Steve ya maseyemo atotebi ningi kegendeta sensemeyo ya egesieli asanya ariko bagago tutumira chibiche ya maseyemo kurwa a sorogongorwo na nemono gago totebia nga ningi kegendere toro nabokonda gututumira ujumbe ya gese mambia bono eli tunyariko batugukwana naye asenchira yubekera numbuya mono nigotogendete kuna kumuligi Steve kwamba kororekananga line yaye nkora monyora tole asegekege Diana rero manyete no nelingana limwa mundiroro nigora kinirende nelitkolire lingao asinini buna twagotebia bunege sieli batonya iri tuganyete nande babo Dominic Ondelimba chinsemo bao Vincent Munda ili tunyara ko batokoranga ninki kegendreta sense meyo nene mono tororenga ngaki ekonyarikana asemambi yabono ili torenga tuanyara ko batokonyora kelikebwenete elio omanyo mwancho muligeli nago tebinga togendete ko muligio Steve Nyarikembunda sense meliende elio tabange nchereliende mwancho muligeli tigandara rose ni monyore Steve eli atotebinga ngikegendeta sense meyege sieli Steve ngaki Bwakire ngayo berete semambia bono bonega nango na igande ase getugie gesieri ase wodi ya nyama yaime bunge ya West Mugrango ase wikabona iga chakura chigandata kwa tigangira nasi ni nigo cha sole ko gwakirande taike ya moiga ngo tingo ko bikanda sembeo u producer onengo ntebyale tumaye koira nago cha soro tatebia seseme igesieli ningi kegendere toro mwancho muligeli elio tonyar ka batokorenga ya bweneire mwancho muligeli usimuligeli ya Steve Roikire Dominic ni nyegene to ikire chinsemo chenya nsiongo lero nigo bagonchuka ne banyar ka bakoranga ya bweneire senchira yobo ikiranu ilitorenga ngaki eko korekana obono bochori bwaro lire amalieta manene achiroro malitaro na manene binyorombiro ko genda umanyete okonyora babo mathakarwa chingaki chinde no nyambara bwo ucha gwikira no ro mwancho muligeriria ekera kumanya boigo manyenga ibintu serious bire chizemo chia malava na ro chembabwa ataya boigoro utukobogema mwancho muligeri tunyara ko batokora chizemo chia kaspuli twaroche omunyakergo wa IBC anyatka gwikirana chisemo chia magarini mbere not ngakitinga chisani chose antumbia riganiti bachiko korobo cholio boke kore no manjito mulgeria achinga chito gende to kumanyalia gende to kwenekiwa ande to kubolianga ekerenge bikia ugeri tukolia lero onkere kieke bali mora chisemo chige sieri fine tiko semo abokire manjito mulgeria abasaki bagite bagotanga ne iregari igomba gasaine ko beke kura yo kwenekia buna bagasine gotomanya barabi bagotomanya nae baronga kwabikire kura ya ondo cha bantu bagasine go swasi semo chige sieri bagasine gwake kuro manjito mulgira nonye ndocho mubarobo nigano mokabantu mbono bakuboka hotabeto otenga kero ko yule liho giye manjito mulgira kumanyanga chinga kicho koboka chekire kulinda street ko lya rero ekwali kuboka mapema katogo swaga igana kwanyo kwa tokira segetuo kirikyo gwaka chikura nyarego ko mochoro morayi go manjito mulgira buna togote inga basaki baitoli ko lya rero bonse no bara sinsemo chiye county ya Nyamira chisemo chekereno na Siongo na Nyamaiya ni ngegene to mwancho muligeri semambia bono Steve ni gala sembeo Steve ni Nyariki ngaki Bwakire ya mono morali innocent na waigo Diana ndemo kuruwa se studio totebia ngo ngende ta senseme ya Nyamaiya na ragwa totebiria ya maseyemo abwe sensemo igesieli batonya irichikura one gande ya se sensemo igesieli gotoka se wodi ya Nyamaiya me bunge ya West Mugrango asoba choryo boke
chikura chigendete gwakwa goikabonega ebituo chinsa 12 kemambia muna na ikagase ebituo konyora abachakire gwaka chikura goikabonega omubaro omonene nigo ogendete koba gogwesokia so gwaka chikura gwakera abarwaneri bari ase erombe yogochiwaka ase chikura agento gati yogokomonarore abantu bakonyora gosaba chikura yategene no kurigiria taria kurigia marieta na wende wakira chikura korenga na bamenyi konyora tu akwanira barabu hakigoni obako bakomerera na marieta ni ale amakemono ani alikira sama kama kege nsage kongera akororekana ase chinuguta chinyenge Steve obolire koira nare kwirana no Mwanchito Mwegeria togende togosanga ugweta mariko gare amake tugosemba tariko rabyo Mwanchito Mwegeria andi gana agenda se ngataigwa kararigeria marietaya asomoro omusangirikano Steve yes ngote abakwarenge nga amarieta ga print ria kare korekana amasini yeta emochando monana arorega marieta ni gari kira sama kama ke ayo abeirega koleta ega singo wasaba kichikura awo ikabona iga ekobega singo mukorigereria marieta na kumanyana ki bakonyara ko bagosoma na gosoma sebituo rero igendo kiabere ko musaidi ase abamenyi lakini ikabona gekerengo kweresa Mwancho murigereria niko kiregendo kegendrete buya nande security basoborendi niko botingiri ekere bitu bagendete ko baba waka chikura ndanyora machando ndekwensi adake ase amangana yekimskiti kwanga lakini kiregendo wikabono niko kigendrete buya kegima asege tuikiga kegesieri asitizemo oigo chinde na nsemo ya nsiongo na oigo nsemo ya yekerenyo nigo oigo abarari baito bonsi babegete chikambi kwene kinga kende ngiyo ko bage gugwetera na ndo igo ngote bina Mwancho Mwegeria tabaskwenda rego ko batide kangiyo korbono kokoro tore chibiche mase mokoro weiga asegesieri na bego chinse mochinde chonsi chionjo karaine egesieri ebwate chiporing station isoto igo ebwata bakichikura nge eriwe mo kere polling station mo ebwate gotwara bakichikura ange miasta gochigora ange miasta bo minute nigo bwata bakichikura ange 1800 bari register ase getwekeiga andake Steve egereto kugutige omagotoretera chibiche USA yamo buna kwarorira abamenyi bSMA babu kire gose numubaro mokoso kire ka abande bari batenga ntete gotonya mapema egera baminyoke uchimugondo litukulia rero maete lyo gokora emirimo ng'aki umubaro bw'abantu bari besokire umubaro besokire na bange besokire wikabono mambia besokire wikabona ntete ko mumenye yo mwanyara ko baga kweresera ng'aki nsangati getega na nsangati agete chikura okay ahora se veo imeya Soko TV yote baba sama jita na kikoro kwa na ndesa ngapi wacha waka ase kura ase getu ikingi tu kedere amalieta commissioner yono ndani venga nige tu kia igisi ya Maria Ward no ya rotore getu eke no tu achire waka chikura etu wacha kasa 12 kwa nyore meramu ya igoiro twanyora abantu bose babekiro bagotatige ndo twarorera abagaka nabangina mbabuga ati korora muyana amalieta ari kirene marieta ari kire fonti yensinene marieta tari manene nabangina nabagaka abande basinyi abande bayiranire na marieta abatai kanaga wakira hekura enjira akire kura na gabono mabina chodro murayi gabono mabina igonga jetena abande kuna bakonya goja na kingo kirate gakonya poro kire sinyane tochi omureka gokonya abande bari bataranyora marieta abo ko barokere ndimo innocent rendi ndira wase enforcement officer monenobo weweta wikaboneka na yaro bobekire ekura asenjera ya bene igono kwonekina exercise yake basomoro biri omugimani go chake tukumapya makegimana ndenigo abakichikurago ange korengana bonega korengana rende tari korengana IBC lakini korengana na inche muna na rigereirie
ange abakichikura ange 50 yo se 50 Banyarkoba ba gwake kuraya tigandara ko boli Stephen tate go tigogende andake amalieta ikorekana makenese nchobora bubone se tarakia mukabiye korengana na marika yingo tojo kworokia se chibicha mariko ni are amake aba kore bare ko migerelio ko batima ningana owijoria masakara Ori kirobo kase bari bajita se grasi ya computer na otra tebe ngere font yange 8 biyamono na manyire igombi biyamono Steve Nyariki mbunde ngwira na tole nanda soro tatebye kikegendere toro biyamono gendra gokurwa bichise mu chige sielinga yokwanda guchi ingorwe gango minyoka sense mo ye kerenyo Tobanyiko wa otade yumora mwanjo murire na se wodi ya nyansiyo ngo boyigo abarari baito babire mbaro se wodi ya nyama yaga iga abarari mbaro batatu na boyi pese kerenya tubwata abarari yange batano babita se kambigo taska kurwa se TV ya Soko TV na litora gendra ko bato kumanyi aya gendra te wateka oika bono biyamono asorbotiru oruenge na nderore bwate owera rwo buyago cha aso murigereri anamono Diana kwegure ekento kyangicaniri na marika yuna bantu bitenga bayiranire noyo moyo akite lakini tiganye gende nga teo chikoba ekonsani ene mono tigo murigereria gende akechikuru yole semeyu na ande okogendore kerabwirigeti batomba bakogendoro tete gwaka kura yao yaringe Nairobi goichase idere kerenyo utati gochikosumbwa yenda ororo elio nyara kabago kali ndi kurukunga kwa nyara kabago kwireri baga elio onyara kabago choro murai ulio oganeiri nande ulio ganetie achikobaga ukora asigika kia amatuka yatigarete matemya kitato yaelire abago sobisi bono bachikoba bako ba service ese amatuko anga totebe metinye bere amini myakebere gusomwa koyo moni metinye no enkianda yagererende barengana barabunga ibako nyaraka babako genda gukinyegenete no nyandi bari kuri gikikura na barabu mbabe getamaro rabo within that period matenga kiende mwana siasa kara kurigie na bago te ibintu byumwa myaketana tatego bikora mitinye tano no igorendo mwancho murigereri asenchira yabena twagatabiri geta seni gito nigokere maseyemo kurwa chinseme cyo cyanyamayi ya chinsemo kiri cya nyansiongo nekerenyo okaletera kindi gyonse no nyana nabo gutwakire simi nabo gototebya abwa sobere tenki kegende tora semambia bono tata togende Diana mutimo kumusini ntokoirana tunyara ko batokoranga ntogende te kubwatia kiregento nakoranga kikebwenerete Eye Nensoko TV Oboroso bumugusi ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucacirimo ugakweba ebetri uregene cinga kichonsi ebenga kiyeriberera gusenga kiyobokendu tawe candika Autobat Kenya Limited no turegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chibetiri uratumia singa kichonsi chibetiri uratumie asegari enke ebasi nonyaneri kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na betri kama hizi, tumia Autobat. Betri ni Autobat.
obutindiro bosombasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaru na amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gotumia amaru na amariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaru aligo. Panya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa amariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi asamange twakirisimia namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichi buriyo gukora chingakale icyobutindo omwancho muri Soko TV igeta sen Soko TV ibwatira senge nchao kokoretera amang'ana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusina to kubekera teneni anyare ko bakawateka atabwati gwanchiro bonda bwansi korwa ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa kurwe county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde kurwa county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amang'ana y'amagiye ko ruritu kuri Jumatatu paka ritu kuri Jumapili Jeni Gongoro Perpetual Machine na Nyora Netrobin ya Soko TV oboroso bomugusi. Je, unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? JN Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground, na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la JN Java lililo karibu na jumba la Isena White House, au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0790720710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. JN Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Amaruni gagendrete gotose mwana boire bukia tari Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyora lichibu asomurobiryo bubugima nobo chenu asora bigo kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobiryo bubugima nobo chenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime ya Soko TV oboroso bumugusi. Eye ni Soko TV oboroso bumugusi. Chumuligeli chetre chiteke merongene maiga ichinsa 12 na nemono murubeli Soko bwakire na senjera ya beno mwanchumuligeli ngote binga nigo tole koruga igase getaseni geito kiensoko kurwa samaga cheito Azina Towers na aya mase ya moni go tole asebituo biri bigokora obochori ase chinsemo
andamono chinsemo buna chiri chia nyamaiya mwancho muligereri andamono bali chinsemo chekerenyo buna bono igo mwancho muligene nsemo ya nyansiongo bali kibaitoni go bara asorogo ngoruo na buna kwegure kurwa sensemo ya nyamaiya egetuogyo gwaka chikora kekuru kwege sieli nigo abantu gwetanye 50 kubwatekana no mulikyo itobu nababalire abutaliye namba ya ruru na IBC bali banyara kwa bagwikirana ningegerete nge namba yugendete gosoka na gukina nemo nagateba ngabochoria senseme yuni ngo bogendete asenjira endonge no nyamaliko bateba ngakumbakorekana garama kemono na abaliki baito nigo bagendete kuna kuligerelinga nkikendete no naye asenjira yabeno nyokurwa sechinseme cyo nabo kunyara kwa oto ekerengera kiawo chaga igase studio namba ite studio egere tigatura mwanchu mulige turanyora na Steven Mbunda totebinga ninki kegendete kurwa asenseme ya nyamaya asege tuo kegorwa chinsa 12 chiabono mambia bakichikura abangeni go banyarako bagwesokia asege tueke kebwate chi pouring center goskibwate chi kebwate birasi bitatu ibiko nyarako babigwakerwa chikura goikabonega gati yo mochando tuanyoro moneno lina abakichikura nyoro mwaki onebicha tugotaranere abakichikura goikabone gamba sigukwira sebwango mono irinde torrenki kegenderete asege tuekeiga nigo mwanchu murigere nyo mwaki onebicha ga okorokia nigo gati yabakichikura bagendete ko bakorigereria marietabo na kwenekinga marietabo na area Serechester ekere boigo bakogendera ko bakwenekia kere kwarigereria taria ga Serechester kabere nigo bono kere kwa chekiri kwa manyirenga gwakera gose class gete gose ase center gete nigo swase class mekyo erinde kwakera ekura ya gororo gwetera asenjira yekerero ye Kimskit boigongo bori wore kebande ekeko bagigotumeka koene kinga ekene no mwaki ore kura abwe wodi ya nyamaiya ekere kyo kwamanya ko bako gwaka ase kura yago ikabonega umubaro nigo boigo bono chakirego kyake lakini ekere na ikama mbiga iga nigo mubaro monene konyora bwa bakichikura onyara ko bako gwesokia nenjire yemo yo kwene kinga konyora bare enchera ere enkia yoko ene kingangwa kirabare o mwakiri obo chikura gose umurwanari obo bwe chikura nyo mwakione bichaka ko mbwati erinde torigereri asege tuimetorre na ngati ya biri bigendrete asebone ga mwancho murigereria igagana nati ko tebi na bakichikura bakorigeria marieta lakini korende amarieta ntwanya rumo chando na kati ya bali kwa na barabara ko teba na marieta ni gare ngama ke bateriko nyara ko bakorabia na komanya ekerasi kiabona nkireki bakonyara ko babako enekia igo mwakione bichaka endete ko baga okorokia iyungati yechibicha endete ko baga konyora hema se mokorwa asege tuo kege sieri meye wodi iga ya nyamaiya iga baskorigereri hochaime nigo bonega bakichukura bagendete ko baroberete baendete ko babawo bakwene kiangangu akabare kura yabo asobo ikiranu na gochora umurai baganetie igo borego mwanju murigereria etore gati getu kirikyo gwakira chikura nigo era iniga bunyo murigereria ose cameraman kiko barokia gati echibicha chigendete kwene kigo no mugaro monne onyare ko bako gwesokia mochando nde bwensto yo onyare ko bago kwene kiwo ikabone igabo bisaba IBC nigo baendete ko korega singia roboto yo rwabekirwa ndonsinga andake gose chibura buru cyanyare ko bachiko enekiwa Innocent ambia kigima kudakwara ribono twanyole chibicha maseye message abo bisabu nigo bagotumeka Kimskit kwene kinga anene mono mwaki ekuro yega nerengwa kirare hase wodi ya nyamaiya na kurigereria hagati y'ebintu bibekire nekiombe kyo bachori ne chimbebe IBC aiga Kenya eraini no endete ko bago kuyirigereria mwanchu mo rigereria bwe Soko TV nigo eraini gendete ko bakegotira hagati yabamenyi ose abakichikura korwa ase ege sieri bagendete ko bakweyakira chikura so bwango mono nigo nyama ya wodi bwate barwandiri kianda abo barache ko bakurwanira ase kiroge keiga ege kwene kiaba kichikura babo kireke mambia kwene kingango chora baro umura yobo ekere bonegere chisa 12 najide kemerongene na isano
aso koreta aso bwango mono hakiro mwakione chibichende tukworoki nabagendete ko baba waka chikura abarwaneli kianda abu bare ase getweke gose ase ewodi yega ya nyamaiya abu bago chiko baba ko hakirwa chikura ase rituko ria rero nimbe ingo basoma ase kagetari egetambe igo goikabona iga nanati ko te yo mwancho mo rigereria tete toba tobwati mekura torre bitambo kero iba konyara ko bako ira koro aso wetere kimskit boigo kwe wari sakara bako jara ko baba ko tro mwancho mo rigereria nyoro mwakione bichaga okworokia oyo no momenyi koro ase wodi ya nyamaiya oyu wakire kura yaye nako yebeka ase sanduku ekyo kwene kina chikuranje kirekere wakire kura nigo okonyara ko bago kobekerwa wino kwene kina nande turwe chikoirora nande go chigwaka ekura yago nande kabere omonjo murigeria ni mori yo akire kura irinda nyara ko baga kongeresera naki anyare ko baga wake kura yaye nchuo kwa nene Soko TV irindo tuenekeri naki kwanyore kura yago biamono aso wanja go kwa nene Soko TV asa marieta ona kiokoro kwa nande ngaki nsanga pigwa abo kaga yagwika wakire kura yago samarieta ngo Lawrence Mukamba Kianga omumenyi onyama ya ward gane arigane tukuru saa 11 na ikira iga laini terindene na abikire kura yane ase omurayi yo nare gochora nare kuboria abaminto toche mapema egera tukorege saises egera togenderere na maganande biamono andake naki ekere kwari korigeria marieta ngwanyora mochando nde bwensi ndoche ngati ndoche mochando nanyora abo nanyora rite yana naorire ande nairwe card na code egati ya bamenyi mbare bare goteba na marieta ari kirase chinuguta chinge batari konyara konyora rieta ria bwangu yakoragana yabe kirenyasi kumagera korete problem no mono marieta gara marikara amanyerera ake bare kunyagara iye mundu kwari mapema no yo kumaji take time wake ase ukurigia lakini rende teri problem nene irasuiye ubro gochori mbia mona asante sana so kwa na nene Soko TV karibu muna natia ko tebi Innocent yango ire hase torigererie gati ya barwaneria bari ba kominyokani hase rombega hime ya West Mugirango yuera se wodi ya nyamaiya kere mwakione bichanyo orga konyara ko baga kworokia bia gati ya barwaneria bari babekire korengana ne baro tigose korengana ne iri sakarali wakichikura no murwanerio UPM Chris Osiemo yokoboria kurwe chama ya UPA baigonto bwate murwaneri ODM oyokoro kumati nyanga ukibore baigonto bwate murwaneri DNA okoro kwa Evans James Nyambati murwaneri UDA Thomas Onchabanyandika omurwaneri UPA oyu okoro kwa Daniel Amoro Nyangaresi baigonto bwate chama cha kazi Richard Monyanjo Mboto tobwate DCP party tuaba nyonga Sauro boigo tobwate PBOK Rose Morase sena boigo James Kamanda tuya o Wiper party gongati yabaria bakonyara ko bakorwanera igono tubwete kambiari tukorigima no tokogenda kwene kinga mwancho morigereria turikonyara ko bato gwetero na kende yonsi erio kwene kinga Soko TV yabeire bosio kwene kinga turigweterwa na kende yonsi igo no tubegete kambia se chigwat chonsi cha nyamaiya nyansi ngona boige kerenyo kwene kina keregento ngirikonyara ko bage ko wetera ase embe otiam nyore amaoni yo omwakie kura ya more awiga gati ya bari abaretenete ase hobo chori oboiga naki obo chori oboga oroche goikarabonega ase kakiabonega ochake na samaritau cha Samarita James Mungaro ndeli kenigaro ndo mwasent UDA naende natugwire gatuga tukirugirubia twajekiri kirege ntukitebe mbia chire naende nche na kirombo nyene kura yane na arodi mbia gesachikandrat arande tayo mande mabe ando chega simbi ende ya to choro morani no mare ndoraka ya mo
Miyamano ini agent ya UDA yuwe kabonega nero ya bekire kambiga iga nigakongenekeri na korengana nere nigaroche bintu bigendrete buyanyoro mwaki one bicaga kworo kingati yaba kichikura bagendrete goswa sege tuekiga kege sieri asemambi ya bono hare ne chingoma chiricharenge kare na gusimba rikobokera gwakira chikura nigo obochori oboke bworokiri abantu abange bakonyara ko bagwesokia abantu abange banyare ko bagoswase bitu ebiga kwene kinango chora bare ochora bare homorai hobo na kwene kinga kati yebinto binde bigendrete ko babikobekwa banyare ko bakwene kirigwa magendro andakentete ko koira soborendi erinde torigeri na kyoborendi otingiri hase enseme ga yege sieri ntagete ngoro kina kyoborendi botingiri abasigari go sabanyanyimbo nigo ba bendrete ko bakobeka oborendi ga iga hase egetweke iga Numurikyo Steven Nyarikembunde urechinsemo chigesieli anemo no monchu murigelia semambi abono urato tebirinki kilegendreta asensemeyo anemo no kiliato tebiringa niga bamenye beso kiri asensemeyo asbagendrete kiro muntu kwandara korango nyare ko baga wakekura na kubatikana no roboti rwa Diana ototoro kiri bali babwe bakwakira chikura turuche ekiama kia DCP nkirabo turuche kiama kia UDA ngebwato murwanelie kiama kia chama cha kazi waige kiama kia UPA na boigo turuche kiama kili kia ODM mwancho murigelia semambia bono na nagotebi buna twagotebiri Ensoko TV nigo abaliki baito bale sechinsemo au bagendete kubwati na koranga ninki kelige korekana kurwa sechinsemo chiria mwancho murigeli na mono tigaturanyora nki kegendete kurwa sensemeyo tubanye bona tutangaze runa ningo kurayana na akire bona tubanye bona tutangaze runa ningo bero mu bui ayo ko mu bui nsanga biko bogete ko ikabega nabogete saa 12 igo emoro beri umugimana kyoro cyo ikarabone chikurambo yagire chigwa kuno batwararo tacharo mugambi tutwa ketwakora nzama yetu twanda tuganya tutangaze runa oyo nero mugambi aya hayungati ya maoni hose gati yebirengerero bigenda tuko babikorwe wa anemo no korwa saba menya bayiga be wodi ya nyama ya inyora ntobe to koenda ase wodi ye kirenyo egekage tari getambego ikrabonega na bayigo abarari baito nigo babegete chikambe ase chinsemo chonsi gaiga ase wodi ya nyama yanje nimbe gingorwo nchi kwenda ase wodi ye kirenyo okogera nto begeta barariange batano barachiko bakobera senseme ya nyama yana boigo sensemo ye kirenyo na boigo na sensemo ya nyansiongo igo koru ugaiga hase ensemo ya nyama ya yuego toka ase bunge ya West Mogrango imeye county ya Nyamira Rietaria na Nyariki Steven Nyambunde nigengondrete ko baginko beka ekambi ase enseme ya kwene kina kende ngeyo ikonyara ko ba ge ko wetangirani go ka gaiga huika se studio kerente te kominyoka wika ase wodi ye krenyo me bunge ya North Mogrango ime county ya Nyamira ya kegimo muri kito Steve Nyarikembunda so oroboti rwato chole iri kurwa senseme yegesieli yurese wodi ya nyama yego toka sensemo ye bunge ya West Mugirango anemo no buna tatebiri abamenye besokiri nabuna kwaruri mu baronoro bwa abantu basokire usiye abantu mate bakuboka mapema basoka igana buranyore bitongana biro bigatigalite chitundu bali lakini nde bakorire kelikebwenete asemambi abono Diana na nemona kintu naro liregali ya senseme yo mochoko nororo abantu nigo bagendete gukora chikura asenchire botorero kina kitugusaba ase enchire bwikena nemo no moncho murigereri na umurikyo itatu tebiri nigo tuguchikoba tukubeka maiso na koranga kirigentu kiriga korekana asoro ngoronde ruonsi kwanyara ko bago kumanyigwa moncho murigereri na negati yabarwaneri bari asenseme yu no yo mureke kese kyamakia ODM oyo ndegale UPA na rabande ga tebaga bari CCK DCP nebwate umurwaneri na nemo no moncho murigereri nigo tukubeka maiso torengi kebwenete Diana asemambi yabona gentonara abangina babukire bachiri bachiri kubwatia koranga ngakikewegende tutigalita sobo choli nintage tumu producer itara tobekera clip ya kemoge koro kyumu waziri bubulendi bwaime umuske Murkomen
anene mono kerari gukwana igoro agoteba nga nigo babekire baru abakubwatekana no kuruse kwa barendi ba oyore mugabana bwe county ya Trans Nzoia George Natembeya to Kenya ro mwanchu muligili to nyaraka batokumanyanga nkikendete kurende tokogenda busio mwanchu muligili na harambu yamanyenga Oburu Odinga oro omo party leader gosomura ibeki amakia ODM amate yaye litukuri igoro yaruwe toroboti gwitera so mwana yo kurunga jao ko Oburu ogatebanga omugaka Oburu Odinga mbiyale tabuga timo chando ndi bwensi chiriboti njiri cyana korekana so mtandao lakini nde asenchira yabene amate yaye litukuri igoro yanyarti ko bage wesokia na nemoneka nyarako bage gukwanera na batebanga Oburu Odinga ni gali buya n'umutima ku musini ni agenda tagete umuproducer itarato bekere nkwana ya Oburu Odinga senchira yo wikere ntonyara ko batoko igunga nga kyanya artako bagukwanira umurayi w'ikyameki kya ODM. It's been a beehive of activity for the family and especially now our leader who is the Honorable Dr. Oburu Odinga, and then we've had functions all over the place to condole with our people, the population, the wananchi, for Baba in Homa Bay, in Migori and everywhere. And we also had ODM at 20. So we realized that the party leader had not even had a minute to mourn his own brother. Therefore, as a family, we really insisted that he needed a break, which we made sure that last week on Thursday, he took this break and went to Dubai. He didn't want to go very far. So he's there. He'll be back tomorrow. Though, unfortunately, again, we've had another loss in the family. We have our aunt, our beloved aunt, who is the fifth born in my father's family. She was known as Beryl Ching Odinga. We lost her yesterday in the early afternoon. Uno mwana wo muske Oburu Odinga gukwanira igoro y'umutima ku musini ni Oburu Odinga ira mwatena abura kurwase amaiso mwategera bono kwakire kwa beire public figure kera kwa buri litukeli moga igabuna liriye ikeliyo tarengo litukeli juma bari komboli Diana ngayore nande igose kuligereria nenga kielia bakobolinga ayachetera kindende toigule kurwase family bate abanga mugaka mbiyale egento kera rasini ninkilinga n'umutima kairete boko nyara ko bagakoranga oraye refreshiri airane kali chinguru nyorita so mtandao bagotebanga kole clip bagotebanga mbiyale kole clip igorende twatebigo ngare kuirana ngairete litukulia rero buna batebete nkora tuganyete torore igorende negatia biri tubugendete kuligereri nonye kurwase ebicha yense elikoranga ngakiegende tumwanchu muligereri anamono tokogenda busio mugabana bwi county ya Trans Nzoia niganya tukabagakurwa abalindi baye babene na kubwatekana no muwaziri bw'obulendi bweme niganya tukabagakoiraniria nga inkikirire tabalindi abukurusi goro mwanchu muligereri ntagete tonyore nere nkwana y'umuwaziri Kipchumba Murkomen anamonekera gukwanire ngane yo ya omugabano yo Trans Nzoia George Natembeya nabo igono no senator Kakamega na rochenere Boniface Boni Halwale na tebetenga nere ulirwa balindi bayi gumwancho muligereri negatie bintu biritogendete kulire kini buna twagoteye abaliki baito nigo bale chinsemo anamono chinsemo kiri cyanya maiya asbagendete kubwati kilikendete gokorekana nabo igombale ase chinsemo kiri cya ekerenyo mwancho muligereri mbali chinsemo cyanya Nsiongo Vincent Machoka nabo igo Dominic Ondeli twarolire Steve Nyarikembunde kuba bwati tole asinchire bike Bethel Machini litonyaka batokonyora orobotiro asinchire bike. Their security have been withdrawn by the National Police Service because they have the National Police Service have a report that their officers or the officers attached to them are involved in criminal activities. Some who may be seen to be leaning to one side of political divide have chosen to keep quiet and not to share publicly what the police have done.
and I've seen some have decided to go public. It is not only one person whose security has been withdrawn. It is a number of people, and in both political sides, because we want to make sure that nobody is shot by a police officer in the name of he was protecting these goons or was protecting his boss. In any case, there is no boss tomorrow in Kasipur. The people are the bosses, and they are going to elect their boss. So everybody who is here, who was campaigning for a party or whatever, now your job is done. If you are an election observer, you have a right to become election observer. If you have an agent, a registered agent, you do your work as an agent. Everybody else who is around loitering and trying to interfere with the elections will be treated as a suspect, like all other suspects. Our job as government is to ensure that goons do not intimidate the voters. And if we can succeed to intimidate the goons, we are very happy. And when goons complain that the government is intimidating them, it is my joy. My problem is when citizens are intimidated. We want to make sure that the goons are intimidated enough, not just intimidated, but they are arrested and charged, so that the people of Kenya can have confidence in our electoral process. We wish you well, we wish everybody well, success to all the candidates, and success to IEBC. I know there is a new IEBC team. We wish them the very best as they also work very hard to prove themselves in these elections. We don't want to let anybody down. Everybody must do their part. Those of us who are in the security sector must do our part. The voters must turn out, come out and vote. Exercise your right. We want to see huge turnouts around the country. That is the joy of democracy, and that's the joy of a working country, to see that its people are exercising their democratic rights peacefully and elected leaders they would like them to represent in the various legislative parliament and the county assemblies. Diana ino waziri uburede weme Kipchumba Murkomen nili tukulie gora kirari gukwanira anene muno tebete nigo abalindi abaruse tigwesikiri batebe kananga abarayibande nigo boro kiri chimbu cyugutara nebibago ibangana njira ya moyo kubalinda yo kubalinda nando ise kurigereria gentate birega gwekero kurigereria kelinga talibara buka bawulirwa balendi nabanki bawulirwa balendi na mono ine njira ya mulinda agatebanga batete koranga banyarako bagutinga ubulendi nende ase kiseme cyumo cyubuligiri buna twagatebya asemambi yabono ni wokogenda gutubwa tigeta seni gitugiye Soko TV basaki baito nigo bale ase kinsemo namono asensemo ya nyamaiya semo eliye kerenyo nabo gasensemo ya nyansiyongaste obocholi bokibogenderete asemambi yabono nandi muna cyabere se ya muri kitakesatu abande batonye ibi anye kolense seme yo na eto kagari segetuo nyara kaba konyora libaga na gocora umurayo kigoba koraige kakyo mwako yo monabera bene mitinyi kianda igorende asenchire wikere no monchi muri gelto batebye semambi yabono no bocholi bogende tase chinsemecho elio onyara kaba konyara kaba konyora libaga na yo chore ulioraganie ukikobuliri buli mambinga na gochorete na annemono nayo murayo ulio gochora litukulia rere kerora nyara kaba ukoira libaga lyo kobo murai ukikora abantu bawo bali gukwamereri na bali bonsi bako bali gukubwatesi nabantu bawo nuli okubugwa na yerende nye gukubugwa na kunyara kaba wanchirana na ndo wancha abantu bako atakikura na ndo wanchikira umuntu abagoteba ngakira yaro kwanyambange tiribaga mambirende na barabase kwalibaga igorende nenchira ya moto batebinge getaseni geito niga abasaki baito bale ase chinsemecho na ase amase yamone wako bakumanye kiri kibice cya mapema gusikiri chintangani twanyara ko batakonyora kurwa ase semo yigesieli ase abarwanereria aba amini abakicikura banyari ko babagwikase bituo na konyara ko bagwikirania igendo getebekana ekilikiganirie se katiba go choro murai na nimo no mwanchibuli na nagotebirie se mambi yabono go konyara ko bakonyora libaga na koranga murubilio oyu na aye kwanyara ko bagoshiriki bali se chinse mojirichi etana ine se chinse mechu intuige nduketura akora no kubeka maiso gekara bagochora na abanyene enkabuna lirie nyangiere ntutoka bakerori tobasa koimoka kurwa se chinse mochinde tonyara ko batokoire chiburaburu na ase chinsemo chia Magarini Kilifi amini chinsemo chia Kilifi nsemo ya Magarini URS county ya Kilifi nsemo ya Malave RS county ya Kakamego Mwanchumuligeli nsemeli ya Mbeere North URS county ya Embu na boyo Kaspool
unguncha na arongo nyara kwa bali bagochora obo kokora bara bochori bogochora abarai bali bakunyara kwa babachiko babakwira libaga na kubara toko ende sesemo ya Baringo naro umusene tango chorwa roro igore ndene nchire ya moyo kunyara kwa bakenya bakuligire libakoranga banyore libaga aigen soko TV ndigo tukobeka maiso na koranga chiseme chichosi kwanyara kwa bagukwimanya nkikegendrete anemono kurwa magoroba ibna yachagete chikuruma yete build up itarachi kwa bachigo korekana gutwara kiribirira gete okonyoraga nsengu machiko bakarenjira gete abantu bana kwaneke bakuruteraneke rakinende gento gilta gotebi ngoburendi bw'abantu ayibwiye ko monyene kero ko genda segetuo okore gento kilyoga nirike katiba to chakalende gokora biritabwenereti nande kumanya tole abaki abarwaniriri bali bakurige birogo buneseseme twanyara ko batokora ya nyamaiya kurwa segetuo kilikege sieli chibiche chirichia mapema twanyara ko batokonyora kurwa asomo sakyito Steve Nyarikembunda abatogo tebinga mwakigete gose urwaniriri gete guchiari gwake kura sense mugete nechinsa gwako mwanchu muliriri abande ngonyara ko batotokora na barayi bali babwata malieta bagonyara ko bagikase chinsemo tonyare ko batokomanye asenjira yoboikirano igo mwanchu mulirito basakurwa asigeta seniki augia Soko TV eliyo nyara ko bakonyora ebicha yakirikegendete Diana West Mugirango no kurwa asini ni nabora tatevinga nyama yenga kyoye manyete no yetolia ali ese ground no teiga nyama yenga kyoye manyete ngagete no eno yo minto Steven Nyarikembonde mwanjito murgiria otabiringa abarwaniri kurasiense mu cyanyama ya nigo bari kianda amarieta na bwata makeigo ateba egati yabo goro bari byama ao mwanjito murgiria twararire kambi yabereke okurana bari kurasoro muri county ya Kisii ne county ya Mira babere bawikirana kinga kiciri cye campaign kolende bukira boni go mwanjito murigiriano saba waitonga abarai kurase account ya Nyamira tutaracha sabarai umwananchi karugwa kekura ya golitsko lya rero ogochora no kwa mwanjito murigiriana ayo maito omuntu dio kuchikachora gusirachiko gokonya gusitari guchiko gokonya kolene maitenga onye mwabokire onye kwabokire mwanjito murigiria no maitenga enabo kanchi wake kura ni maite mbali bagara kama mbali barakore mirobiri yabo bamanya wikirana mbali baraboka batatiga nka kekura imane gocha ingenda ne mirobiri yani eri tukomwanjito murigiria igonga incherimete nyamaiya abantu nabayabale ngweto mabale ande mama itugachora barai no enya gusira omuskosiemo kero bamuchorete batete nga nerurachiko valentira moncholeri na ritsko lya roro mwanjito murigiria na rochoro muntu rachiko valentira moncholeri chinga kitoroche igati ali agenda tukoneka kurwase county ya Nyamira abantu ba West Mugirango bali morasi semecho esokia sobonge makekura abega abantu bekerenyo ekerenyo roro totetinga ne jirani kerenyo naro no muhamate lakini nchibono nyasiongo kabisa de muhamate igorede asechire wikire do mwanchu murigeli buna twagatebire se mambia bono chiaitire chitaika isano isato maega yense yamo yabono mambia asechinseme chitwagatebire ni gobono mwanchu murigeli abariki baito bararo bagendrete kubwati keligendete gokorekana maseye mona ukumanyinga ningi keli kibwenete twaroche umuteneli gosomo nyakirogo bwe kyombe kya IBC umuske rastas ethakoni gorananya tukabatebanga obochori obo nigo babekire kiregento igo gento basabira abamenye bechinsemo no kobeka omorembe endera kubwati getaseni getugiye Soko TV mwanchu murigeli asenchire wikirano litonyara koba tokoranga kutwabwatiri kiregento buna kibwenete ase studio gaigango twara tole panel igo tubwate sichinga kichinde gwikibosio kuna kurigere linganga kinki kilikegenderete ngigiriga kageire anamono bali bakonyara koba kurigereria asense melia ya ekerenyo bali bakurigereria nsemo ya nyama ya baligereria sesemo ya nyansiongo na anamono nga chikure chingi chimine tigo chiaso mugusi ekoera chiarorekanire chibwate chinsase chinyinge abande batebire ngechi nechikura cyoko akira bali bakurigiye birogo bande bachakira bateba chikure cyonya to gwakira nyarebe igore ndoburayo bwagoreki bwasalikire igore ndesegento kyabane kilingote yumwancho murigeli no murayo kurigiya semambia bono na Soko TV mbuna twagotebi ni gotore AMase ya mokurwa asechinse to nyara kwa batokoranga ningi kelikegendrete asemambia bono nabuko nyara kwa bana ayebo igo asore ototebi ngangi kelikegendrete namba ito studio nigere 0788666663 onye kolichi semo chia nyamaya
nabona ayo utomanyinga inga yore asemambia bono ngai gwakire kura nabo gutwakira no ene simi gochaga igase studio nabo tokubwata elitonyara ka batogo kwana naye ase enchira yo bwikirano ototebia se kwa bokire kurwa bamenyi bali bali se chinsemo chiri che county ya Kisii na mo gototebinga ngaki mogendrete gosenga kyogendrete semambia bono nimate David uri okora bachinsemo chia Kisii na bagototebinga ngaki abantu babokira abu ngaki ekoreka naro ase county ya Kisii nyoterit korigoro musania na kombolinga county ya Kisii rotibati by election yatibwati Kamuteya yatibwati na ki kwa rochirende chikambeni mwanchito mugiria cyari gokorekana se county ya Nyamira bia bono mwanchi mugiria tate tukanda mutima kumusini ni tokoirana tonyara kwa tokoirana na kogenda kuligiria ali agendete chinsemo onye kubwateri iborio obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umuguse magega ya television ya Ensoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwato kuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyake busani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 bamenye bagusimwe rigenetie edukene ya Superstores nigo tokorera ryo kuyirwa connect wali guri ko mwaka sekende byose oragore yan Black Friday ebene bintu bistima chindagera ubuagachi igatie bende okuyirwa ko nigo kurako kare kitari kimero ngebene isano isatu cyumutinye yo kominomo ecumwaka bwiciri bibere nemero ngebere na isano minyoka bwongo bwenyorere bitaratabulirwa biyere abaminto biamore oyonken oru omayene oru Superstores Limited Kisii karibu nyumbani abaminto Oru Superstores karibu nyumbani ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira litko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi asomorobelio wikiage kyomogusi nobe gokomerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga
no mugusikurwa chingongo elio kumanya naki bakonyorera eng'eria yabo ya kiraritko tomocha. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulenge tali nchira ndio sura kurubulimi obuyoke enyoreri bagalia bene kwaegwa migirio chisemi nobosemya igiri y'obulimi bwekerero n'ekikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya gale konyana eyinsimbegete ndera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyira nganya we kwama buya beka chibuti imokyo bokombe tosoe mogondo bweli nebisumwime na Pathwell Machine. Kile tsukuri ya Jumaine chinsa ni bere chamuragoba wika chinsa isato asomoro bere obrimi nobotugi ekeroture semia mange kura sabarimi chini gongoro kwa Pathwell Machine asomoro bere bobrimi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bw'omugusi. Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyora ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichiburi yao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonia nintuwenyorera spare part chinguru Sungusya Electronics boigo nkoros tule chispika chiekerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemeiga tuline sababu yokole talentambe gucha kuliye byombo bunebi totarira somo chokebirigo nabo iga somo chunyamira gusa twakirisi mese namba 0784884484 Sungusya Electronics obokoleri bwekerengo keguru angenaye chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagarira Nsoko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba yaba ndwariro oboroso bw'omugusi bwegekerwe omugusi bono n'echinjira kyago goikaransanse nakobeka TV yawe kwene king'angwe esomya oregekoro ky'omugusi gwetera omurobiryo bw'egekoro gyaito hasi tokomera nabaga kabasamwerere naboiga bange nabanyika erigo kwanira okweboya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'omugusi kera litsuko ria Aramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbeye Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye
Nensoko TV oboroso bw'omugusi Ekoro yeito imeyenzoko aye ezoko ekoro yeito imeyenzoko aye ezoko ibyengiya yagire ngumanga buna leo aye ezoko. Eye Nensoko TV oboroso bw'omugusi. Twira ni nande chaitiri chitaika mirongo ibiri neyemo sana ni monongo kwaliga ni nande tosoe asumurubiri wege jigazeti togendete kwenda kubwatia aliagendete kwakorekana kuruchinsemo mono nigo togendete kuligereria ase county eri ya Nyamira ase chi ward sato chibwato bochori oboke mwanchu muligereria balikiwa itobuna twagotebi nigo batonire chinsemo no bali chinsemo chiria mwachubuligereria kwagenda chinsemo chenya maiya kwagenda kerenyo nabo igo kwagenda sesemo eri ya Nyansiongo nabo toko batuguna ukomanyi igo kera togenderete nabo konyora chinga kichinde twateneniri twachire ko igunkikiria basaki baito bagendete gukwana kurwa ase chinsemo echo na namono ase mambia bono nande twa mentiro yo bogaiga ritunyara ko batoko bwatia roboti uru na namono korra aliara ase chigazeti nabona nagotebye mwanchu muri gitalia chinsemo chia nyama ya choka chia Nyansioko gose chinsemo chirichekerenyo choka chibwato bocholi semo ya Banisa ni bwato bocholi semeli ya mbere nuti ni bwato bocholi nabo igo malava ni bwato bocholi nguna kubwati tole tonyara ko batoko kwa chibiche mase yamo kuruchinsemo chichonsi chinsemo chia Kaspool nabo igo semeli ya Ugunja asebo igo bagendete ko korobocholi nagotebia nonyene county ya Baringo musene tango chorwa roro na ensemo ya Kajiado amu MCNgo chorwa ensemo ya Narok ase wodi Gurunga Township ward amu MCNgo chorwa roro ni chinsemo chinde mwancho muligereri elituchitendete kubwatia na kubeka maiso na koranga ngikegendete Diana bono rero kiro muntu uri gatebanga kiringo chikokorerwa gosengo chikobakorera rero naliyabekire ratiri chinse chikire chinkong sana abande naboko nyegerere tonto maitenga yego chiko balance na abande bono iga nigo bagendete gwa chikuranga amini chisimi kubolinga akenyoroke likia nenyegene ndire stronghold basokire abantu besokiri bono rinde kintu kirito gusaba kero kino murembe andonsia sabantu bare bagendete koligia oburayi ese mambia bono nindoche oituga tometo moiboli orokira arende na mambia ikira itokumia mambia agatebanga tuikirane twins tago twa machiko tiara tukwania tiangwani mwanjo mirigereria abo Nensoko TV nae ndakwanie na kuganiria magani litukuligia rero na ibu no muigule mambi muiguli one nguikarema nyare ko ba kingo etetea lakini amachiko nali onye moko bo mwenzi ndiro limu yuli garire neka nga kibono gwate abatwensi ondere yo tari kuchikoba man kinuma bere moto kazi gikarekyo swali nale murabo cyo muboli gune family efa amate ibo mandi amate go chiko chayo okay tato saka gete gocha tu wancho muligereri burara gatebiri chisemo 22 imese ya Kenya nigo chigendete okora obocholi oboke na namono mwancho muligereri kiombe kya IBC bono nigo kibikire maiso barwaniriri bari bakurigia ekirugo kya andonsi asebali na barabuniga babikire maiso koranga nkikeli bakonyara kwa bakonyara chweya azembambia bono Nyansiongo nyamaiya nekerenyo nigo bagenderete gokora obocholi bwabo boke na kubatikana n'umurikyo ito Steven Nyarikie Mbunde na arora eke tueke mugegurukunga igesieli ama ene gesieli kegoiro baada yoko kesa naende epona asilia banenchi batanyorete
baada yokolera dayana nanginyoleti goroga iga gakimo mogako kali gakimo ngaine gakimo toliere motongaine bono lero nalio bomaine boli bokoba naende chikule chininde no maine ndolikorara tutararora machibu nando metasokoliano gokero yani utari gwikirania no murai omurai no mwananchi bono litukolia leo tutaitaranga omwananchi uko ngaine goso no murai ekero kochoro ebinte ibibere makonyoranga ibono go balance rino sendena kwanirira tiri tubaitira tiri rese chiko butokie goso senenji go balance maite chikura chiwaku lero echire fani sana dana na boku bune kuraya usibere okay igona na mariga na barabo naende rogenda kotini naende kuirania genda morete chibox chakaro bakolire ngoga chuchire chera ni watu the constituency tallying centers chagacho naende omunyoka kotini naende koti yako tabanyita chikwerende chiri bono moleka chikamera chon speaker naende babale naende banyoro buire ibere gose bono ando to obu maji mieli maja kanyoro mu MCA okugwini ne chikura 500 elibugo chigoro aho muntu yo tokonyoroke landslide abanda bakubuana akesana na ne chikura echiga ni maetenga baya gochi saina saa 6 no saa 6 tegwika ke kogera chichi the general election nere kuira time ke kogoro che chimbwango chiko era obale che MP obale chia senator obale che women rep obale che president umago chokobara go sine chio MC echi rone libago te batu kai sana chimbwango nande egente kernekeli chwe chi speech biro koros ekera America bakuligyo burayi bwense bakuligye kiroke ni yonse bakoros chi speech irenga ibere speech yo wanchirana kwa bwire chikura ne speech yo wanchirana kwa bwire chikura igonye gene tenga innocent kero ko te speech kara te inge speech yugo ko yana na no soma ko roligete ukoli nyoligete in fact mostly timanyeti gose Kenya presidential aspirants ngaite wakulikiryo kwenda kotini ngaite with the information I have no yonde prepare Kenya gaiga Kenya bagutwara ibere iyo bugwi protest ne yo guchikwamirelia juu agende ki innocent yakwana no maine ina American sio konyara baligete speech ibere speech eli nje chwaya Itepa Joseph chikule chichobora ibwenze na ile ne bya Kenya mbya mona sokonga yende moinoga nje chwaya Itepa Joseph na njeranire ko Aki innocent. Kero tebanga na njeranire ko bu then the element of free fair elections kwaranya njeranire na kila gote binga chwaya asense America bagutwara chi speech ibere na botambe Olio Bwiru asense America ordinary lyako bomutangani wa address yense numata bwe gochwe president yamanya go elect yama go later nonye ni libakora ege gochoro mumea mungwano libate bubwate roots chia kuruense ya Uganda bali kurwana na bali ngi bali Republican abatangite kurwe speech erebune democratic kama kurwe speech yaye igonye gene tenga bali bakurwa nebirogo ase chinsemo aho ntotete sarakasi otwali ji speech ibere noni ntuga iga onye ndichwe yanjire ntama onye ngiye bya jidira muraje ole chiko bali gwe chaime igolendera bachiko e protest yaro rekana majite ndi abantu bawanjirana nonye no muibuli oyo gali gocha gosali chibesa rusi onye ngiri wanjira netenga ni bwatama mocho chweya mwancho muri gari twato sase chisemo chichi gazeti yasema mbya bono chetiri chita kamera ngebere na kianda ase omuroberi bwensoko bwakire togenda tekobeka maisa ase chisemo aho mwancho muri gari na namono ntagete kora eta ase chigazeti chiri chinde chonsi turaranga headline chiayenga kichire kurwa ase chisemo aho mwancho muri gari tocha kani gazeti ya The Daily Nation asaba tabanga chinga kiche ekene cheikire
abuna bondo chino bochorio boboke bagokwanira asina batebi chinsemo gwetania 22 imensi ya Kenya nigo chigendete bochorio gazeti ya The Standard yimbwata soko bokokwane egotebanga umwaka bw'ichiri 2025 bono batebanga na liri yaso ya yeroro si gazeti ya Taifa Leo barateba ni mbivu na mbichi lero nalitokomanyanga ni ng'olio konyora libaga na ande ng'oli na rutali konyora lakini gabwa sendo chese chibicha ni babegete omuske Dr. William Ruto bakabeka Kithure Kindiki professor uyoro mokonyi bumuraibwense nabo bakabeka mu waziri bwa mangana y'ichinse chesko nando teneta ba waziri Musalia Mudavadi boy kubakanyara kaba bakobekea sensembe ndeni ndoje George Natembea ni ndoche Steven Kalonzo Musyoka nabo igo ni ndoche Rigathi Gachagua negati ya baraibali bachole na ndengo genda nsali ni ndoche bicha ya Moses Masika wetangulo uyoro monagalibwe ebunge nene nabo igo ni ndoche omu women rep wensemo ya omugaba na bwensemo ya Homa Bay omuske Gladys Wanga tigadara rusi tasubi ya kiume no mugavana nabo igo ni ndoche Amazon Jeva King semende ni ndoche gali Cleo Marala ngarano muske Fred Matiang'i nabo igo oyo kabeire monogeli monebuli chiko na mono mu waziri ulio nyarteko bagakurusu kwa visi JB Muturi nigakubwati kuneseme ya mbere noti asemambi yabono ngonyora toli chibicha kurwa senseme ya mbere noti na JB Muturi onyare kwa bawe ka senseme yamo aliase chikure chigendete koleka ntoko enda se gazeti ya The Star ni wate abanga Ruto's gift for Western ase bate abanga muraibwese nigarure ke wabuchia asenseme yo ya Western Kenya gose ya bosongo ya Kenya asegesa kuikia na mono tokote wa Western Kenya tigatara tabanki likibwata baluya major highway work set to kick off asobwa gachi bwa bara NNH kobage kwa gachu moncho muligereri na mono nsalia ni ndo chenarba tabanga chinga kicheikire chioko nyara kwa bakoranga ngikiria kolekana ekera bochorio bokibuchi kwa baba kolekana toba sababu muamate ase gazeti ekorunga The Citizen ya bunense ya Tanzania bagata ya Tanzania's bold move to slash drug imports Tanzania niwe yabekire gitambo kirekenene kigonyara kwa bage kurusia gentu galiyo tebekananga evangelio kwa bage gwakanira bintu biri bakonyara kwa bakoira manna mona maliogo gochia sense ya Tanzania ngo koira sense ya Uganda niko bagara bateba ase gazeti ya Daily Monitor numbers game mwancho muligere na bonyara kwa bago kuligere liga na barwate abanga na barubo chori mbororo omwakoyo Uganda no mwakogocha asibaganda tena kuligereria anamononga nkikiligira chikabage okolekana na barabungu na gukwanira barobora ibwense ya Uganda ngo chikaba okolekana na gali mwanchu muligere mbabegete mu barabwa abantu bali barachikwa bako bakuligibora ya SSM toka ndase Business Daily ni wate abachisako chiribu 25 nigo neisano nigo chigendete konyora umuchanda nandi nigo chirachikoba chigo sikwan kiombegia kiligete nete chisako sasra kagerete na kio maybe kianyare kwa bagego bindi kichisake icho chiribwe 25 ichibate aba nigo chibwenete kwa bachigo chikoba chigo siekwa na amaboli amanene ni gakubwatekana no bunengi bwanyare kwa bagokorwa ichisabu bitabu ya ichisabu na kilkiaro lekanire nigo ebisaminye bine bitalikorekana gazeti ya The People Daily nige kalikote abanga by election showdown who will win bakobolinga kera bochorio bokebuchi ko baba okorekana ningoranya arikaba gakubwa nindoche gali babegete chibicha chia abarwaneri bensemo ya mbere nodi na boigo asensemeli ya Kaspul nindoche Philip Aroko na boigo Boyd Were mwancho muligereri twararigereri ase chigazeti Chonsi ngikeli babegete na Chonsi pinigo chikorekana chweya na Diana abochorio bokwaniro engazeti ya The Star Ruto's gift for Western tiga komisiyusi Marieta and because gotwagachere para go stadium tiga konyeroke gift it is our fundamental right twagachere it is our taxpayers money twese ni chito lakini kila ya achira abange tokwire ne lingambi ya mono muraibu gokwira ne limbi ya mono lakini nechi bastito okay okonga kane deni naende kuanga kane deni hata limbi ya mono chibasa ne chiani it is our money lakini to misuse ebinto ebigana ni innocent mwe msie kwagache para tali favor watokolera nechi basa chito lakini bagwakanuro agache chwe mbake bako gende nchere yoko genda abande bateba the government goodies nkie serikali buguriti mubuko yaime yatoleteire mwe msie ngia tubugurire gekera bakolerwa magendero baranga negento kiri bakoleru nuri mwe tono ni chibese chichia NGCDF
kero mubunga agachire no boraro so one class igako machigu ya tribute yobeka chibicha chiaye but chibest ni cheito chinga gichinde naroche abasaye bagatebanga egarachi yasokire babwenete baumira nese getie kabo baikaraze baligereria constituency engima bamanyamagani yaroro bakore budget barokira umuntu ngikiria akoreru egere bwenerera kinende siasa na biri gochwe. No, a generation is coming here to change binte. Byonya inu millennium mota itigo change, Gen Z na bego change, Gen Z na tego change, Alpha na bego change. Mwanchu muri ata muguri kam to manyenga binte biga bikwaga cyo chipara ni nebye to you don't need to thank us. You don't need to kobeka chibicha cha in fact it is irigo. Lakini nende chwe ya naro nchetiandara batete yakigo. Ngakitinaro keroba gachiri chibesene cheito ni cha serikali. Naro kwa twara bakira ngambia mwana asikituru gwaka no mushara gwaka no bare lakini basi acho wasato gwaka ngambia mwana chibiru seti mufuko ugatwagate bisho gwaka no mushara tari banzu babo ikirani tigatoga ndase gazeti tuchakire gazeti ya The Standard tugoteba mwaka bw'ekiri 2025 ebere bagaloteba nga nigo bono ekuru kungari haso ase chikure chichinge bagoteba nigo ensebono ige ebwate chikura 2024 chobo cholyo boke chigendete gokorekana ase chinsemo au mwanchu muligiriri na bono iga esegi yekulige biroge biyo yaringe yabarwaniriri bali bali gochikochorwa nigo ya onchoka na koba igati yo muraibwense William Ruto na bali bako nyara koba bako muamerelia anemono omuskere Rigathi Gachagua azogate nga bono nesegi ya kisiasa elikoranga nigo ngochikoba gutwara abantu bali baranyara koba bako bwatia umulindoye mwanchu muligiriri bateba nobo cholyo bokera kiri bwebiseti chianga chiabali ababwata malieta manene na nene mono mwanchu muri batebanga nesegi yarorekana ase chinga kichinde chibese chigotumeka naboigo eserikali kubeka ebi chinguru chia chinyinge naboigo asama tukamange na kubwatia umulia olibwe bwegesaku naboigo asumwa nchumuligeria abandi bararekane kogenda asensemenga na agaiga gento batebanga nigo yarorekanire okubwata namaboko okoyena koro soka naboigo mwanchumulige bakale gukwaneranga nigo bono chimaski chiarusiwe elikoligeria ngaki achinga kichinde bali ba abamenyi bichiseme chibesokiri na konyara ko baba koligeria ngaki obocholi bokolekana se chinsemecho konyora abantu bakogenda koligeria omwe MC kirogo kuruchinsemo chinde batali ebegesa kwekyo mwancho muligeri go batebanga siasa ikaliko bage kwagachwa chinjini ya siasa nigo jiresiko mwancho muligeri nakonyara ko baba uchiko bakorana kichiko bachiko korwa siasa echo page ya kane ya gatano na limone ya gatano kabere ya gatano gatatu nigo chibwata mangana yu na egati yabo nigega ndio chekiombe kia National Police Service kianyara ko bage gukwana na batebanga nigo kebegete obulendi nakoranga nigo bachiko baba gokora emirimo batali ko baba gwanche ronde bwezi na namono kubwatia katiba yense ya Kenya na korango bocholi obwanyara ko bokorekana na omurembe mwanchu muligeli no atabanga nigo bachiko bako bwatera na korango bocholi obwanyara ko bosoka botabwati kendigyo sia namangana yo mu Inspector General bwabanyanyimbo Douglas Kanja neno mono mwanchu muligeli gaigani ndoche asenseme eli ya Kaspul nigo babegete Boyd Were omwana onyagosira bwo ongondo wero ukabero mubunga asenseme yo yuete gakoraswa asenseme mo mucho Nairobi gaiga nindoche Philip Baroko oyoro murwanereri bwetenenerete korwa asenseme ya Kaspul kwa kogenda asenseme eli ya Malava David Ndakwa bwekiama kia UDA no ale na boigo Seth Panyako bwekiama kia DAP Kenya kwa kogenda achinsemo chia Unguja Moses Omondi nigali kurwa sekiama kia ODM na boigo nara kurunga Orodi Odhiambo bwekiama kia Wiper mwanchumuligeli Harrison Kombe nigali chinsemo chia Magarini na boigo Stanel Kenga bwekiama kia DCP no ale chinsemo chia Magarini mwanchumuligeli negati ya Marieta bali bagenda takoligina asesemo ya Baringo indo chegega Kibrono Chemtei bwekiama kia UDA na boigo David Kipruto okurukuru asekiama kia RLP na boigo Leonard Mthende nigale semo ya UDA semo ili Mbere North na boigo mwancho muligeli na bogo nyara kabaga kwa babo kuruse chisemo chia Banisa ndoroche Nurdin Malay Muhammad yo UPA na boigo Hamed Hassan bwekiama kia UDA Banisa Newton Kariuki ODP kuruchinsemo chia Mbere North igo nechisegi chia obocholi obokera kintali chisegi kolende nekemina no vyo koranga kyo bocholi bocho bokolekana na namono asegazeti ekalegatebanga aya na maliganyo yo mwaka bw'ekirubere 2025 Diana na lira ya The Standard asepe chintangani watebirenga
mwaka 2027 esabari nereyo nabigo mwajito mugiria tugocha gazeti ya The Daily Nation nerego tebanga esabari yo mwaka 2027 ya chakire nande tebanga it's a moment of truth nichingaki cyobwene asaba tebanga wetira obacholi obo kemo gochokolekana gusibogende tokarekana litukulia lero nalio tugochikoranga nikike gochokolekana sense media siasa muraiwensi ya Kenya Moske wikama gya DCP Rigathi Gachagua omora wikama kya Wiper Party Kalonzo Musyoka Prime Salim David yore Prime CS nabigo omuski Kithure Kindiki yoro mukonyi bo muri bensi ya Kenya nabiga saba Kenya bange bagocha kwa rusimba beke okwegena aseke mbekiri kyobo choli ne chimbebeki ya IEBC wetira omonyakero bobo Eratas etakoni asiri tukolia lero wetira obocholi bobo chikunyara bobo kolekana mwanchito mulgiria tukomanyi gwanga kurwa chinsemo experience imensi ya Kenya chi center chiri chiko chikwakirwa chikorani go chire 24 gose ase bari bakurwa ne birogo igobire 24 asokoma igo mwanjito mulgiria nga litskolia lero abakenya bangeni go babigita maiso kwenekia bunango chabari komochora omurayobo olia batagite kolende kwetira nare sawaliye Rigathi Gachagua gose United Opposition tuchikoranga siasa bunego chikolenta amoncholi mwanjito mulgiria magano yesaulire mto Innocent ayo kwanire niko koyorase page ya 4 ne page ya 5 onyarego kweranga esabali yo mwaka w'ikirubira 2027 ngayerochi sotoka muleta sechuese nkwano sumugano y'umutangani chwe chigazeti cyonse ni chigotebanga mwaka w'ikirubira 2025 ndero naliyebwa tegende go ngari haso yani omarigani yagendreta sechikule chinge chigendrete oise kuligeria chwe asebono igase toberete bunense elections yechikwera nichikobe indicatanga ki 2027 nichikoba maite eri haso buna standard yekebegeta dress eri haso ya 2027 noinyole eri haso twagakolire ya drama before motareka the big day bintu ne binga mwarenge o prepare mwamanya weka the material day even no nyene litukolili moko enda drama that same day bono ngarongo chimole ko perform palo na ko ale konyora mole no ene hall gete moko nyakuri hasa egera moko genda galia stage Lili Diana goteba on stage ngai wasoma Nyamonengo primary school ready to present you pra na Innocent bantu mbaga kolete plan asigete bagachikolia marabu ania set you need drama bakaba disqualified toteba ni school jaito now the preparation na church is like before 2027 who is the mighty, who will take it nko example akego why chiri haso was the moment as arrived mbivu na mbichi kuchulikana tigandwe example ye presidential aspirants William Samuel Ruto is the president na ndenere aspirant paka achi go tenena 2027 with the aim yogo kole tamya ntobwate totaba kurugusi mata we have ntobwate Matiang Kalonzo no ale koru Wiper mwarora champicha udachigo campaign Nyamira County urwe Karenyo Nyamaiya Nyansiongo tombi n'abantu bari batagete bagwini chikura baisa go sweep once a statement yarabuneli nka naro murayiwenze nabo kuibuka gota background ninji mimi ndiye kusema nini kwa ground vionjoke yakogarango onjo kabire
naenda bago tebiwa na United Opposition ngaya aya toro chino ni ground tokaletik toyo tochiche rogoroga mbere not kwa mlima naro rero nalipono totaite tumanyi gekogera te two gentlemen baguchiko fae na then tobwate te opposition nini te political giants. The deputy president no akuru rogorogali Professor Kithure Kindiki Gashawa, the former deputy president no akuru rogorogali, the self-declared owner of the mountain. Like what there? Self-declared owner. Yani koenda the mountain no ganetiara pastambu korua sare. Okay. Leo nalitutete tumanyana ki obo maeno obo kanyangori aso bari lakini wana litu kulidia ikire. Okay. Ngo ogochigo kari the day. Na ndi ko kari the day chichibono go shape 2027. Wakwana irigoro ya go shape 2027. Aba menyi bechi semechi. Tote bacholire umurwaniri bwe ensemo ya UDA. Wose bacholire ensemo ya United Opposition, end of the candidates. Ine indicate nga United Opposition yanyolire umukono kurwase abamenyi bechinsemo ao gose UDA murayibwe sonyolire okungwa mukono election is echinjire litmus test boronge kira oroki kyaba Kenya bacho. This is the best litmus test. Tobi opposition tanyole kero. Okay. You can imagine ingi barate bukurumina. Okay. Mwe bangeti yende bange imoyo na haro baise go sweep. Mbaka banyole te momentum ngaki bono tigatokoreki tigatoende mutwe gekogera 2027 banda bambayo kerongo tanga banda bambayo is the opponents bali from the other side gekogera talise gitora at the end of the day ntuna bana bamo lakini the political contest ineli naki kwabuirwe chikura igaiga gose udate bogoli kero gukende gionsi mpaka bachigo ikaranza ekmesa to draw the plan na kitoko kora ne chama ya ngiru na nini naba nje ODM ngeye yerutira siasa chiga suppose ODM lende era lose igobona tora tebe na kimpapa obwate chama so kero muntu ni gata ite kokoraki umukero muntu ni gata ite koyoro kinga niko kwa ground onye no ODM bata benga no papa na tutigirete chama ere intact. No, ene the bargaining power ya over deputy president. Abawa tabanga. Okay, mwancho muligereri nabo gesomera se page ya 4, page ya 5 alimo page ya 5 kabere na 5 gatatu se gazeti ya The Standard buna bakwana igoro yobochori obu na nemono nindo chenga igabakale goteba ko bwatekana no muraibwe kyama kya Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka nigo tebanga nigo babwate obumanyi gose babwate chiribot chiko barokinga nigo amakaratasi gotani chiribuchi misano isato anyariko baga kwa kwechaba na ibagoteba nigo agotebekana agochikorekana asenchira mwancho muligereri yogarokinga nigo egochikobaga gutumika asenchira yoko ibachikura allegations chiko ibachikura chwa ya chiachire ntoligereti asenseme gazeti ya The Standard ngo kwa nabale igoro yoko rusigo kwa balendi ba omugabana bwe county ya Trans Nzoia George Natembeya nabo ngo mwancho muligereri eliyo bogenda tekona kuligereri buno ligereti mwancho muligereri inebiche ya masa ya makuru ase screen yito bunabono oligereti abaliki baito bagenda tekuru asinseme cyo cyanyama yabakogenda go cinsemo cekerenyo na namono imeye county ya Nyamira ni Ensoko TV ase bara togendete kubwati na koranga twakumanyirikira kigendete ase cinseme cyo abuna baliki baito bagendete kona kuligereri ngango nyaraka bakoretera kirigento bunage korekana korwa ase cinsemo auke yubosio buna gose buno bochorio boboke bogenderete mwancho muligererigo kona ko kumanyitolenga twagotebirigeta sen kiao na mbeye Ensoko TV ikikia nyaraka bagekonyorekewa na nemono goitera sumurubiri hito Ensoko bwakire nigo tochiko batogotebia ekine kibicha kiri kikoro kyabasaki baito na bagendete kogenda ase cinsemo ao na koranga ke abaki chikura bagendete lakini togenda na sechi gazeti ekimuna nari batebichwe na Diana opposition muna mwateba ne litmus test the first thing bakori osegente tanga ningelinga ba accused serikali esegente tanga ni batebanga ni bakari gutumika
chinguru beche serikali kunyara koba bakuunireria bali ase chinsemo chirichinde nabo igo turuchega iga Kalonzo Musyoka bw'ikiama kya YPF otebirenga amakaratasi naragakire chaba gwetani chiribu chimisano 370 asakare goteba nigo aywa anyalite ko bagakutoka na amanga korkinga obochori bumbu chiko botwara chiloophole insachinde ama tamushibunaya kia koro kichwe atita chinga kichi na chinaende group yabo kiyo mtata bale kotini bangaira kwa complain about a massacre tingota banga Kalonzo tabwati bomaine lakini ntubuna bana bali bomaine mbolo toko cha toira kero chi statement chikorwa especially as a serikali boro ligereria 2027 credibility ya IBC ngochera ko ba put into question gekogera credibility yabo nererie onyama sakaraka chakiro gutoka boniga bali kotini they are demanding because they want a petition ili abeti kwenga the nini waka chikura result ya gotangazo presidential result at the constituency level nerere nini final chimal practice echichigocha gose amasakara kuna agotoka okuno gutatuara obane gose no kurusi IBC amax igono etoroche nga teresari haso to 2027 also chinga kechi IBC ntoroche commission yeli nengen kerere egotenero na Erastus etekol chikule chiga na barabumbaligere na ki credibility eno ne gose obu maene boino mborobi baisa go planda chikule chiga then gochimuino ga na bora nyolenga twa even change of ebinte binge iga no bona IBC na reta gete perform the best egere echigo twara trust ya umwanenji okay wakwana igoro ya trust na nemono monchumuli na wewe somera ase gazeti ya The Standard tutigale toro ni bakare gateba aseseme ya mbere north ni gebwate abakichikura kiri 55 55000 esbagatebe bituo ni go bire chimibere 50 no mone bitano bitatu asbakare gateba nabo igo ni go biteneneire nabo bisa umubaro yoyoyo na nemono monchumuli gali bateba ngani go babegita maiso na koranga ki chikure kirabe chigokorekana aseseme yo mulima Mwanchumuligeri na boigo ngote barenga asense moyo gunja naro obochori bokengo kolekana bororo ili banyara ko baba koranga ngo banyara ko baba chora aire libagali mu waziri Opiyo Wandayi igo nabuligeri tu mwanchumuligeri na gotebya asenchira bikeranu n'echikura cyokwanerwa ase kigazeti Diana timaye tiase gazeti ya The Daily Nation kiba kwanegero echikurechi gazeti ya The Daily Nation tiana narakwirana ndase page ya kabere ase okwanera igoro ya omo waziri b'uburinzi boime Kipchumba Murkomen abete kawikirana sichensemo chiria chiara chonyo sub county ritskori igoro akabaka okwanera igoro y'abanyanyimbo ko bari bakorenda umugabana bwe county ya Trans Nzoia George Natembea atababuna egati y'abanyanyimbabu ni babete bakorusugwa asoburendi bwabo usasemera umuyabo ritskorio rigoro elio banyale mbachikoba ase gati yabali bawuciya guturubanya omorembe gusichigoni siri chigo chikotubanya omorembe chinga kichi campaign nandiga goteba ngani nchire ye muyo chokone kyabuna ngobe karo omorembe chinsemo chinga kyatebire bunonde bwensi oratoke kaguturubanya omorembe litkolia rero mwanchito muligeria egetaseni kende gyonsi nabega kubekwa byara nabayigo egetambokero kebe geko irwa asatebire boyigo egati yechi nsemo chiriya mocholi bogo chokorekana nigo obulendi botingiri buna oyo mintona era totebye kora se county ya Nyamira sesemo chanyamaya natebyanga obulendi nigo botingirie sana iri kwenekya buna bocholi mwanjito muligiria ngo korekana bore asensera ya bene nabigo oyo omo nyakerogo bwe bocholi bwe IBC osekyombe kyo bocholi nechimbebe rasta setekoni nere nigago kwanera igoro y'abacholi mwanjito muligiria twara kwanira umugano yokorene nigatebire nere ngana bwate okwegena bachigikirania emirimo y'abasinchi abeno cyasaba Kenya kera gwetene sabali entambe esabali ekorokenga ki omwaka o 2027 orachikoba mensi ya Kenya
chiga kyo choria wanene burachi gukora kana immense ya Kenya wachito murigiriano nyorera mangana ya se page ya kabere ne page ya gatatu asego kwanira igoro ya banyanyimbo na bigo obochori gusekyomekiria ya IEBC buna kibangete tukulia lero oncho murigire buna nagatebi ne chibicha masemo kurwase county Nyamira buna abasaki baito bagendete guchitoretera anamono bagendete kogenda ase chinsemo nigo barura sesemo ya nyama yawe nigo barigeretia sesemo ya Kerenyo libanyara kwa bagotuma nyingi kendete gokorekana kurwa ase nsemeyo na anamono nigo bare ase sesemo ya Nyansiongo sesemo ya Kerenyo nibwate abaliki baito nabo igensemelia ya nyama ya nene bwate abaliki baito Steven Bunde ngwara ase chibiche chiri chintangania tutumira anamono buna twarore kurwa sesemeli gesieli buna bochori bogende tumoncho mulinte tatondo mutimo kumusini tokoirana nigo tuchikoba tukurigerelia amangana ala ase gazeti yechi na namono nimbwato mugano igoro yaba ali mu buna banyarikoba bali mukuru wa seseme abanyarikoba bagikabusi wikegambero iligo chikoba bagotenenia umuroberi wa serikali guchikoba kyekoira kwa wakano gwechibesi chirichi abali mu chikoro kunga che insurance ko barwali guchia sesha bagatebanga nigo bachikoba bakwamerelia eketambo kirekyo Omusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga naba yaeteire nabako yaetera njekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiwe ke miaka sta ngachaka ngodifer po ngoira samagoro wani kamenya gutokanga na twaliro ona wachagete aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi onye kubwateri bolyo obosemya gusekero kendo gyonsigure miroberi itu ya Nsoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri kuri email nsokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Nsoko TV uboroso mwomuguse magega ya television ya Nsoko gwikasero yawo kwanyoliribaga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bukwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono na bukonyolibaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchuria 0788666662 Nsoko TV uboroso bumugusi ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kiyeriberera gusenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia singa kichonsi chipetiri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru
Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutundu busumbasi amate ninki kere tokore asa marieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ugoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikarwarigo kwanya oroyonde orenge kwende kanisa utigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwari erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi. Asamange twakirisimia namba 0706840844. Betami Rehabilitation Center lichibulyo gukora chingatale ichobutindu. Omwancho mulire mwa Nsoko TV ngeta sengi Nsoko TV ibwatira senge nchao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchere ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire monda bwansi korwase ebunge ya Kitutu chache South Meye County ya Kisii eliotari anen Caroline Mausa kurwe county ya Nyamira eliotari Nyariki Steven Embonde kurwase county ya Kisii eliotari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekera yago koreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili cheni gongoro ko Petuel machini na nyora netrobini ya Nsoko TV oboroso bomugusi Eye ne Nsoko TV oboroso bomugusi ine asama kia chumuligereri anamono stogendete kuligereri kilikendete gokorekana kurwa ase chinsemo ao lero ni litukulio bochori tariki 25 chiri konya chiabere chikotebwa bono nigo abamenyi be chikaun ebe county ao banyoreri baga gochora abarai ao kurwa saba MCA tocha babunge nabo igo oba senator wanchumuligereri anamono amaisaite setubegetenese county ya Nyamira ase chiwodi sato chigendrete gokora obochori bwabo ase mambia bono twanyara ko batokonyora chibicha mase yamo neliogiri ya Steve Nyarikie Mbunde kurwase getuge kurugunge gesieli ekere ase nsemo ya Nyamaya na namono twanyara ko ba tukumanyirwa kirikegendrete goikira chinsa chirichia lirimambia charingi jinsa 12 gateba osumu baroye
uri ari kurigereria abantu bare ngoro konya abantu gwetanie 50 ni konya baikira SSMU ili konya rakaba bago akachikura na namo nege ntate banga umorembe ni gotingigwe na namo no togotebya semambia bono mwanchu murigeri na boto tebya soberete gwitira ase namba ito ye studio kilikegendreta SSMU na into anana mono tonyara kaba tokomanya umurigeri ore chisemo chinde anamo no bali muri ase chisemo chiria ase obochori obo kebugendete gokorekana ase mambia bono na abuna twagotebya ni gotora ase chigazeti togendete kurigeri na ndibuna nagotebya se ya Kenya boniga ibirugo 22 niko nyara kwa birigo chorwa se chi county au kurubo bunge kurubo MCA na boigo obo senator umwanchu murigereri lakini nibona ali ngese pechi akabiro mugano no lengega igachoyo gukwanera igoro ya abalimu babere banyari kwa bakwenda bosibike gambiro kurwa ASSML ya Kisumu bachikoba bagatebanga ne bachikoba bago ikia eki na bosibike gambiro na batebanga umurobelyo bwoko nyara kwa babako nganya umurobeli bwakwana na oburuwalia ne kyombegia TSC Kenya litakabageko ena nago chia ase umurobeli osha na ko rusi kurwa se minute ko se yaoni ibale ko baba kwa oburuwalia ni go genda mamincha yeli chiko na namono bwali watanga public participation Peter Kodheka Munga na boigo mother umolo 1 ni go banyara ko baba ko genda bosibwe kigambiro eli banyara ko bakwegerera wetania abalimu chiri buchimi isato bagatebanga ni go bono chi family chiabo chiabekirwa asa konmono sha maite nande koti na bera tegerere gendekyo yeko era public participation ase abananchi tindimo wakiri lakini nase ngaita abananchi bakwa gwali baga to express themselves ba refuse tiabo ninki yose maganyuki baratware ase kurende ase nganende onzi especially bono buno agabworoche kero barengi kuru konganya medical cover ya bali from kuru organization ye to this organization abalimu mbabete informed mba etu libagali go participate na kurwa amaoni abo bose negento kekolire nini bwangu naende isikorigero mugano you innocent at the end of the day also it is about service delivery service delivery in a way that ingi yako gera babwato musuko moina asibagochi mbache banyole nini service delivery so court ne bwate powers erate nini ekwerendeyu but no hake gotenenia is it an event ya bere litogoteba for taken by time woni abantu bale gabanganyiru timbo atite correct number but yanye banganyiru na ndeba toira ni back to nini 2 minute abatete ngabalimu nigo balichiko bako chakiwa kuchakire talikie yemo yomutienyi 12 nigo bono murubiri yikaba bwikira no se mambiende kuchikaba bale goikira ni goikiranu meaning ingakanye ase mepango negendererete on the same batebe tigungwaroche benefits cyabo buna cyabege tubagateba nigo chikoba chigo kina igo no muganora se gazeti ya The Standard Diana nkagirete twaligereria namono asobochorio bokoboke bogenderete gosobochorio bokibogendete chinsemo ao na namono twarori chinsemo chiri chibwate umungusomo nene ase gazeti ya The Standard ngokwana bale asoboikiranu imeye county ya Nyamira asibagarote abanga abaraya banene kurwa chinsemo chichenyamira nigo bono bale asigende gumye litmus test ate base obochori bwichi wodi chisato sabarwanereri 25 bere bachikaba bakurwanira ebirogebyo na nigo bagateba ngabono amalieta kurigereri gumono na umugachiwe kiama kia UDA Javet Nyakundi nigo bono iga abekira sa maiso asabali bagotebekananga kero bochuri bo chikoba bakorekana nonye nebirugo byabo biribo bwatese kiama kia UDA nigo bachikaba bikurigereri mu majority whip Silvana Sosoro nabo igo nabarayibande bali bacholire kurwa asike maka UDA na bali banyare kwa bakonganya na gasose kambili yo kubwatese serikali nabo igo mwanchu muligere linko tabale umukonyi bw'umurayibwe kiama kia Jubilee
Dr. Fred Matiang'i ni gari gatia barai bali babwata marieta manene na bakurigereri bunga kibachiko bagokoria ase chikulecho ase babwata abarwaneri babo oyomo kurwa sensemo ya Nyansiongo ase lieta Jackson Mugusu bwekiama kia BDP boigo Jeremiah Ngaro bwekiama kia UPH sema chekerenyo na boigo Chrisio Siemo bwechi nsemo chiriago sesemeli ya award ya nyama ya kweterekia makia UPA boigo mwancho murigeria ase nsemeli ya mbere na eron tuanyara kabatogote ba marieta ligereiri oro no moskeri gathega shawa bwekia makia DCP na boigo boigo bakari oteba nga Dominic Gesora nere kurwa senseme yekerenyo nere no arasa bantu bali bachikoba bagotumika na koligereringa ngakichikoba gakorekana igo mwancho murigereri ntugo kwa na mangi kwa twara kwa niguru yo bachori ububoke gaigangu kwa na bara matuko M15 nomo iguru yaba swati mona bagachikoba bakorigereri yobo ene no burungi bwabo batebetenga 16 days of activism chisegi chiegenka asbagara tabanga abaswati nigo yotebekana abanki bakari goitwa nabancho babo osabanchi babo asechinka abamama nigo bakari goitwa igorende timanye tingo musachere ngoitwa uitubare bonsi lakini rende baswati okoranga mun igona kimutwareta matuko 15 no mayino ayino yokore metito bwatiri tukoribna na WCW nilio kubatikana kubanyura baswati nabone elio buna wasomere gawo nilio kwegerera obwende bwo muswati nchina gender based violence mugateba gender based ili italironge sana lakini gaiga ndo chese gazeti batanga baswati na bakali wako basacha nigo bakali kuli chindo ndi nyumba matukaya ngo mwanchu mulige na bukonyara ko somera CPG ya 15 gokwa na bale ise ojuangu na gateba uyole omokonyi bumo Inspector General Eliud Lagat anyalika baga ko bwatanirwa aseki na kilikyo mwana oye ulio nyalika baga go siri ugima bwaye kerarenge asesel Alberto Mondi igo no gaiga baga tebanga nigo bono batagete kilia gatebanga kubwatikana na ise Albert Ojuang nigakale gatebanga nigo nyegenete bali bakobeke kina bosio nigo batati kurusilia eta lia DIG Eliud Lagat bunenchire yamo yoko bisawo bwene kumanyekana ye chwe still family demands a lot kurwase Eliud Lagat umudie mbata itakorora the accountability naende ngwaro chikine kyo keroto kenyoran ko ambato lugo kenyora na majanda egento torata benkelinga let the family get justice okay tiga family no justice nkagirete twaiteire megane menkega Jubilee Party na Uhuru Kenyatta mbako mokonya Fred Matiang'i ko murai bwense Matiang'i no bunabatebekanaga kabiro mu lecturer we university na niga gatebekana chinga kichinde niga renge umuliki bwo mugaka nyagosira Simon Nyachae na nikiliwateba abantu abanki niga batakire kora amanyanga ngaki Matiang'i akorengera nanda na mano iga yuse kuligereria na magana alikire na Okech Kendo oyuro mu lecturer we university na mano wasomia abaliki bamangana University of Journalism igona bokunyara ko bagokoranga kya ukwanera nga Uhuru gosekia magia Jubilee ge konyara ko ba ye komochora no usikirire Matiang'i ko bumurai wense no maene ge kogera Matiang'i gochoro ndoga ni timu ine backup ya United Opposition na barabu bachiche bamubwate okoboko ndoga ni ti gashawa achiche nere amusire nali egetire kyo arachiko bakako gekora lakini sepa ndaigo kekara chupiriji like now GMP mirenga echamili bwate batege ntubako mu muchelia actually tali GMP bagoteba gabete na Nyachae master yo kora siasa ye grassroots akaba na Uhuru Kenyatta master yo kora siasa ye grassroots lakini bagoteba kulingana no mu ko se kubwatekana no muri kyoyo Okech Kendo agateba nga Matiang'i tara create network ye grassroots gento arochenga asibirengele byaye kitach ko bageko mwali baga liyo konyara go penetrate kuligyo burayibensi ya Kenya lakini abande baramubwato koboko
That is a question for another day. Agateba no SMS iliyo chikuligie gentu kelkebwenerete network taraibeka igo mwancho muligeri negati aliale se gazeti ya The Standard na ande anene mono mwancho muligeri na igule kebatia tebe opinion yeyo yere partisan agateba ni gorachete asoete se siasa nigere anje chirani anjerana jenda gete kora batebia se gazeti ya The Standard ye page yo boelio naenda bwango Diane Sencha bageni baito baikire gali batokonye kuligereria nindo chebicha ya omogosoli club kia Chelsea ogurunga Estavio Moina alia sasema ya kabiri studio mwakili Otieno Mukaya daroro gago support team ya Chelsea mbao ngolera Barcelona chigoli 3 paka bagachaka gotera bakubuli Barcelona kwani nuntote nam na butuko na Arsenal nero yigiretie uruwaki Bayern Munich lakini maana bo manyirenze ntubwa to maana bwanja sai ubutari go dispute njeni believer jamu Christian karongo so me Bible ngote kiringana lirubina elianya sai uralire moina football na harubo maana mbule togo chitwa twara timu ikoro kwaseno stay yagochi Wancho muligeri mwaki murwaneri wekerogo kyo bobunge bwa Malava gweterekia magia DAP Kenya semambi ya bono set panyako bwa kirekura. Wanjire ngete story bere. Manjito merigara si gazeti ya The Nation ngokwane riri koro yaba menyi beche nsemo chiamo kongeni korona wetiki ngotebyanga ekigambiro kyabetiki wetiri chiko oko tagora chinyombe icho iliyo kwagacha chinyomba cyamagulinse kobe kogotenenwa kolende serikali nigo yachete gatagora chinyombe icho ase gati yabarayi bagoteba nga abamenyi beche nsemo icho babete bakwe guchibese baranyare bakwenyorera chinyomba astote wanga makada omo mpigo somo bunge omakadara George Alwada aradwa nigatebwe na bonsi ritukoria ijuma babete bakwegwa chibese icho chire 150,000 elibanyare bakwenyora chinyomba kulendi gati yabo nigo besokiri na gukana buna tibaranyora bese icho egati yabo bagoteba buna banyore chibese icho mujito mugira umugano yugole se page ya 5 na 3 ase gazeti ya The Nation Aga se gazeti ya The Nation page ya 5 na 2 okwanerera igoro ya Kenya Kwanza insi yobrayibaye muske William Sabaruta se myaka 3 ninga gotebekana buna niga sabire chishirengi trillion isato kurwa achaka obo raibwaya sekotebekana nigere nchireyemo yo komenta madeni nebengelia Central Bank of Kenya nchito muligelia kumanya buna chibese cyabere chigo tumekwa na serikali nesaguliye biro nonyorero mugano ywa se gazeti ya The Nation page ya 5 na 2 abego okoni wa KPC Kenya Pipeline no korigago se gazeti ya The Nation page ya 5 na 2 gati ya na tagitenda kumanya se gazeti ya The Nation oya mito Innocent amana tebyanga kusengo rutorega gato ikasi kura tayana makongeni muinane genderete gutagwa for affordable housing onye gento kero ndachi go support Ruto neke makongeni chinyomba chiri number 1 ne cha Railways Corporation yani eskinga kitokoroka pension scheme ya Kenya Railways kwa makonyora enyomba yamo ebugate gusene bedroom 3 ne compound yenene sana mwancho muligereri taite ndara bali bagamurara ikire kibicha mase mukuruchi semechyo chia ekerenyo getweke mugekurunga ikonge ase abaliki baito bakiroro na namono nabokora ase screen yago bunabono obwakichukura bugenda ase chinsemechyo kinegetuo nanda ne bekorekananga bantu bagende tuna goswase bitu ebyo ase bagende kuna koranga banyare ko bagachora abarayi bali batagete ase oburayi bukuri bwe MC mwancho muligereri tata togenda umutimo komo kegera bagende baitu bache SSM ya kabiri studio kurwa SSM ya kabiri studio cyabere chinsa ibere ntitake 15 isatu kurwa SSM ya kerenyo bunuligereti chweya chini chibiche ya mase ya mo weekly forenge baroro banyare ko baba gotoro kinga ngaki
abakichikura banyaraka bagoikagari barigererirwa marietabo nkotinyi barari bicara banyaraka bakororanga bakire kura yabo nagochora uri baganete tigambayireri munganchire boigo ekwangajereria na ariko erese genta bora tigatragenda chikura keire mambi bono nje ko eresa nga affordable housing makongeni muina wae ngogeti okay pia bora babi ko yororeri bagakero kale no na mambi mwiboli ngocha mambia mwiboli ona nwara saa 1:30 ayo we chai ayo we sko eyu ne barot box gose sanduki eriayo wakira chikura wikaboniga ekero kurigereria mwanju moriria se screen yawo imeyenso ko TV na bakoranga bakichikura bange banyarko bagwake kura yabo na korua ase egetweke gerinde bachiko bakuganyirira amatokeo ase botuko bwa rero ase ikonge primary ase getuo namba ibere korengana munege sanduku kebekira sensemo yana ya rugoronyo mwakione bichaka konyara kobaga okoroki ngati yechi chiwo chigende to ba chikorigereria ngaki omoroberi yo mogima konyara kobago ko enekiwa naboigo kwenekinga kire kurangore ndwere na kire gento ngonyara kobaga kire kigekiraniwa boi keranu ekero omoncho morigereria nyoro mwakione bichaka konyara kobaga ko kworokia kera togo swase ekwende ya kabere tunyara ko batogo swase ekwende ya kabere torna kiba bangite bero bereti aseraini igone ntiremo yema se yemo kera tugende to batoko bwati akurwa sege tueke gage ikonge ke utoka se wode kerenyo ebunge ya noti mo girango ime ya county ya Nyamira mwakyo ne bichanyo akonyara ko baga ukorokia bosie bwana no mwakyo nde kura hoso iregega ocha waka ekura ya ye ngawetiwa ase computer ase mono gweke nyanda nzoba ko iroke kimskit ya konyara kobaga ko mongerwa nero niganchiru bene nigabwanya rekobaga ko utorerwa risakara yabaki chikura iririgwa ko stamp kwene kinga kerali chichikobaro chikura no kworo kinga risakara rio nigori anchire ne kyumbe kyo bochori ne chimbebe ga Kenya IBC kero hono tukumubwati ngora muna wake kura yae nyuma ntara ko ira hase chi stream chinde gose ase biras binde torna kiba waka chi kura nyoro mwake one bichaga ko nyara ko ba kago kworo kyanga tiyo mwake kura oyu nyara ko baga ko hewa ribaga yogo chia ko hake kura yae kera ko endra ko baga kurigereria ninga wakire kura yae nachiko boigo ga kumurekwa na gocha kobeka ekura yae ase sanduki yo kwene kina nere nkwa kare kura serit koria rero gochora sobo chori boko bogendere ta sense ito ya Kenya kurengana ne kiumbe kia IBC kiaragetu ono niga nyareko baka waka ekura yae boikeranu bokwene kiochore niga bonega komaki umwanchu murigerenyo mwakyo ne bichako nyareko baka kworokia niga komaki wase kiarakia munenjere moyo kworokia na tarigo chako irora na ande wake kurago se munenjere moyo kworokia na wakire kura nyomo wanjo murigeria mwakyo ne bichaka konyara gotara na inche umwake bichanyo ga konyara gotara na inche nigo tukwenda goikase getuo gia kabere angite asera ini iga kero endre to bago kurigeria buya no mwake one bichanyo ga konyara ko baga kworokia buya nege tuo kende gia kabere ga kero kurigeria nigo babangite heraini echi nechi samba ande bare babo gete chinsa cha mambia baga ke kura yabo ono gaiga bado mbare babegete hase heraini kwene kina kwa kabare kura yabo bikirana gochoro murwaneria horia hose omorai baganeti haso bochori boboke bogendreta se chiwodi chanyama ya Nyansiongo ekerenyo himeye county ya Nyamira nabo ige chigendrete ko bachiwa kwa asense ya ito ya Kenya oigo chibichecho endrete ko bago kurigeria senso ko TV naye mase mokuru ase ensemo ya ikonge ni gotoka hime ye bunge ya North Mugrango asobo chorio bokebwe kerenyo ward abo tonyara ko to kwene kiebicha eyemo hase eyemo nyomwa kione kura ka wanja tutare gocha imegaiga oborendi nigo botingiri kabisa
nande nenjere ya moyo kwenekina obochori obogoni gabura chikoba obwasi okuno bokene ekerengo tara nayo mwancho murigereria mwaki one bichanyo akonyara ko bono gagontariri ndengo tebi gati yabarwaneria bari hase barot erinde tonyara ko bato kwenekia tomanye mbarwaneliki bari hase baroti ase obochori oboke obogochikwenekiwa ose bogendrete gwakwa rero ne bituoni go birachi gosie kwa chinsa 12 chiabono maraogoba ntobwate omo oyo DCP party korwa igaiga korwa Dominic Gesore Kongo ntobwate morwaniri KSC oyo korona Philip Masenge asebo igotobwate KNC Irene Kerubo tobwate UDF Francis Amenya oyu wakire kura yae ekerabo igotobwate PDU oyu okorokwa Nicholas Omoti ntobwate BK okorokwa Cyrus Kerosi tobwate Waipapati oyu okorokwa Shem Nyanumba tobwate UPH Remio Nkaro na boigo Ford Kenya Margaret Nyanchama Onkori igo naraito endete ko batuko bwatu moncho murigeria igo to basiko enda kurusia TV ya onambeyemo Ensoko TV kiretora beto kubeka ase kampina ngoruga igantete kominyoka goika ase ewodi ya Nyansiongo yobo igotora chiko batuko rigere tororenga kyobochori bogendrete abariki baita magana nigo bare ase chiwodi chonse ase wodi ya kerenyo na goto nigo tobwata bariki batano ase nsemo ya nyama yabo igo bariki batano na nsemo ya Nyansiongo habariki batano ngira nigo ike studio litera Nyariki Steven mbunde Eye Ensoko TV Oboroso bw'umugusi. Onye kubwateri bolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikereri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga Hazina Towers egoroba ya 5 asumucho munene Nairobi. Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagira Ensoko TV twachire guturigisa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'umugusi boigekerwe omugusi bono ne chinjira cyago goikaransanse nakobeke TV yawo kwene kingangwe somye uregekoro kyomugusi wetro murobiryo bw'igekoro byito hasi tokumera nabaga kaba Samuelere naboigabanye nabanyika eligo kwanero ukweboya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'umugusi kera litsuko ri aramisi chinsa ibere igoro imeye TV yawo nambe Ensoko TV na Stephen Nyariki Mbunde tolende ekimira eye Ensoko TV oboroso bw'umugusi yegoro yeito imeye Ensoko Ensoko yegoro yeito imeye Ensoko Ensoko ibyengia yakire ngumanga bunalero Ensoko magega ya television y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete nambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubunchuria
bono na bokonyoli bagalia bene liyokuralia asegete senike asoliguri liyake busani tulikere gose twakere simigwetire namba yaito yoboncholia 0788 66 66 62. Matuko amaega obugima obwakira litko obwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asinka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somorobelio wikiage kyomogusi nobe bokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko pomocha amorire nigagendrete gotose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyora lichibu asomurobelio bubugima nobo chenu asora bego kumani wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobelio bubugima nobo chenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa iberi chabutuko ime Yensoko TV oboroso umugusi omokubyo neritko abayigenwa abange kurwa chikansa bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imega taseni Yensoko TV tuchikumira naye kera litko lya Jumapili jakira chinsa 12 chamambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imega taseni Yensoko TV. Mungu amefanya ni Mungu amefanya sio mimi ni Mungu ametenda ni Mungu ametenda sio mimi ni Mungu amefanya ni Mungu amefanya hivi nilivyo mimi Mungu amefanya sio mimi Eye Yensoko TV oboroso bumugusi biabono na nene mono nigo tugendrete kunyana kubwati ngikirike gendrete gokorekana sechinsemo sobo choli bo bokibogendete gokorekana na amaisa itoni gare se county ya Nyamira asechi wodi sato chibwate libaga chogo chora aba MC bachiko bako bara egeka kyo mwako ya mona matuko makeiga gosemeti nyirabe kianda na namono asibone se studio ningo na letre bali bachiko bako mbwate sikoligere linki kegendete gokorekana senseme ni bwato mwakili Tieni mukaya no mwakili umanyete twarabele nerega iga asumurubilia soko bwakiro bero gocha semiro biliende na namono tiganere mweli bagara gukwania mugusia ndonsi asole na kwani ngambiore ero ne mambingia ene muna mwegule na wakondo kotieno mukaya bali banganjite bakondo kakaya seitombo basi nyache kichiduka
rero buna twachira gukwanira chi by elections gose abochorio boke tosanga umugusio ito tabase kubuchi kulechi mwana siasa tayo kubukura umuntu ukubwekura no mwana inji toliyo gachora na kiego chikugambera ase matukaya atigaire tobase kubuchi kulechi wiyake gimo oyunere Otieno Mukayo mwakili ale se town ye goso muchiyo Nairobi ngaki lofa mumbiere ama ebi nango bigamba tole abantu ngo bakonya tole kya mwimu kabisa abantu baito ngonyara baro musara bagendaka nganje muri bona kurete bodi kialera barorura nyore bakibangire umwanchu muri na dento bwate Hassan Nyangao Hassan itoja tuaba nera litukulia Jumatatu datebirega ya tingo chakoganya ike Jumatatu tigachi cha dera totebinga nyama yeye kerenyo na nena mono nyansiongo ngikira koreka nono na ande tuligererie imeye nsengima Hassan ngakyogendrete mbiyando Moske Innocent bwakire bya na ntitigangiriri bagiri gukwani abagusiba minto bonse pia se babeta ngabwakire bya abantu banyamaya abantu ba kerenyo abantu banyansiongo abuna bamate bane sensa media nyamira igonko baganirio morembe na nje mbwata namo no Moske mo wakili agakakaya botebanga chikure chiga umwana nche cyaka no morembe umwana nche aguri baga achora umuntu atagite okay digoni gwetengo mwana inchi nayo bwateli baga okore chikure echi no morembe na nda batebanga mutiani nayo kugwa tali umwana siasa na baga kakaya tebire da boy wasa nero tebire ya unyarako ba ukoligereli na koranga kelikege ndete korekana gabu ya korekana no morembe wakili litangani campaign chi akorekanire twaligereri abana siasa ba soiroro bali bakurigiye birogo gwansa mpaka twanyorete kumanya marietabo chikure chine chitwaroche marieta y'abantu abanene akomanyekanoro ekenkiye korokia se chikure chiwo cholyo boke asuko chake nkwana itunto komo chago togiege staseni gensoko TV maite nyatori kwa kakunu ya ona bara nyatori kwa kunonde egeta seni ke especially chisho cheito gaiga mutakere motenga you are an award winning actually for the first birthday nireke kwa soko tangasio bya ni chinkwana chingia boras matosike getambukerekyo asoko chengerege ntekyo ntagete to turigereri egento kaendete kusitali by election twatanga kyotoro kamba no musike gaiga it's a mini general election ebikuba bigo chiko wasioli watali bya abantu bali bakuri kichikura ebikuba bigo chiko wasioli ne bya ebyame bibya kitaifa abantu abachukuligiye obonyangongo bwensengima bagutumeke biroge ebi kwepima gwesa isanga mbaisa ine kolengana no bochori bogocha bwa 2027 ambasane nento maiti malita abantu abakuri kichikura ibinto maiti ne byama abantu abachukuligiringa ngakima gabu no arenge yelo gose kaleri ende yaito yanka igo nabotora abento chora abantu tuchiko chole byama yaberenga ensengima UDA na United Opposition na serikali nere kurwana boniga ne banka gusi ne bangere uyigwete kero umuntu agatanga mondu sio gosoko aso umuntu yoyomo perhaps watamanyiti gose nabwate ubunyamasi bwo chukambera abantu bya igo echikuri chiyabeire ngatari by election kurere nyansyo ngotari nyansyo ngere ikuri eriera Kenya ngima abantu baligiretinga United Opposition nerengu omugambi William Ruto ne serikali yae mbaisa ine wogochire tamu ya kabiri ikineke ndeta sechi by elections yechi okay Hassan tuarenge na ega Jumatatu tukakwana tukaragali tukulie nyangi na lieli ase coverage yonse bitu abere togokora amalieta roro okonyora na yabaraiya banene chinga kibakororeka ndi bakobwatwa abakorigie kirogo bakobwatwa kobako baretwe podium nkie bicha yiri tukoria rero irabe gukora siasa yese ya Kenya bono unaliri twakwana umurai na Moske Innocent tukuriria ya Jumatatu ntwarore bigicheko torokinga abarai bari bakurigie uburai ase chigwodi yaria muna bono totebe kurunyamira yaitu mbae tanetiwe bagatuntubwa ne bigichenene ya uburai bwense ya Kenya na rero iga egento gakorekana tari abarai bari bechigwodi bagachorwa no Moske mo wakili atebire nera na bonda tegwanjera nanga rero
ase award ya nyamaya omonto gupima chinguru igari between omonto tagete koriyo borai korugusi nori saransi to borai gwese ya Kenya ekerenyo ina ere bigicha nyansiongo ina ere bigicha so igomono ritukuria rero na riko tonga ritukuriri nana ria koririki ria ikire konya riko na koragwa yana koragwa lakini rituko ndero abaswe baba tabanga mbivu na miji rero ria koraki ekomanyikana taifa leo nabona arabate ni siku ya mbivu na mbichi kurugorona ariko rigereri gazeti Chonsi P na roche gazeti ya The Daily Nation yoteba ni game of numbers ya serikali yere asoborai onye gokoreta abantu turatika bono numurai bwense abarai bali bakorekana barange numurai bwense ekera kuri ekichigo korekana ense mail yokorwa nonye ndero mbalingese kigazeti enye togo kolibiya lio nonye ninjiro chiko bagotegererwa ase serikali chiko bumuchando muga kachweya aliyo bisi ya gitabu ngera bwate kimi bayeno kerto ikirango ragasoma dore sana bayeno nora angete ngasoma litiko gitoka tebanga kimaiga gatami kworo onjonga gatami kworo kimaiga kaibwata koko tanga kejoka gitenga ukiobwa musacha nara zige tokibwate nyumba naenda mete nakyo aenda gukirwa for free iko ngagitenga rero asukuliri kwane ulio kagete ngambi yale ngukumiale ngake kuore yenda metendo chenga esimbe yende no emenyete na ro nyumba ekirenga kichikura kya rero nebanga ne no kuriginga toriginga togo chiko burigeri bonyangongo bwaye ntotake kurigereri naende nebanga ndero liuka nebanga ne 2027 njege ntongo te abantu ba mindongeringa to anchamu murakieni mwanje nkoro okogera ase litukiri koera ogutirio ko tu atiri tu akuri ebesa yaliru yakoreki yaliru ogukwana tu akwana at the end of the day Nyansiongo nsomete high school a constituency ko se wadi ria Nyansiongo mpachi kurigerio murai yobo ngakiako bakorere gasi mbu yakwe kwetogeri gento geito ebe ni eri go senli tororo go sene nyamori mbu yago nyetogeri na ndi mbu yako yesuguma lakini naro ntake turige enchera to kurigeri nyamori ito mabera engwansare na ebanga mbu bisato go chikuni bakorwa ntoni babo bisoko geranga bo bisanero enuru ngombe nilicheke enyare kuragiria abantu baito igo kero kwa ngombe no kurigereria outfits tirito bugate asabara yabe chabirite bale asa ntate okoreta senkwane yes litukuria rero na turigerere tiga chikurie chitwatebire chiaga chirwa samari itali twarorire umurai wiki amagia DCP girigate gashawa nsome omujumbe yayoteba asebono iga timbugati bwa babonde bonse gotebanga eserikali yeyerega iga ase oburai nigo yatumire chinguru chia Chionsi ase nchirembe na konyara kwa bage koranga yanyare kwa bage kobeka bali batagete bayire birogebi nenchire ya moyo sense defeat ti koteba na nenchire ya moyo sense defeat ekero ya ikire ekerango buneke osikurigereri chi nsema Chionsi nko bekera na bari chinkuma bakubekera na chinkuma ngaba bakorirega aba bakorire ngeche kabireye lakini ekene ke kororekana ke orora se bona igankiringa violence nire yambire kororekana ase ange chiwiki chibere chyo moerio ese ngencenga emiyo ya basacha ngochweri were agakiru muntu nkurwanira skin yaye because egentongero mu wakili ateba ntate go divana era sinini abantu abagochora bono rero tinkagere tinya intamuso go deliver emeremo osegasi yabo nechikororekana sama tukaya koreteki atigarete gekogera buna bagochora rero na ende bunere kari chaje country ye agitona nko barora mabera ewiki egocha tegeti ntu campaign trail eri barore go semba koleki mbazi ko nyore tamu eriende igobono engane gashagwa gotebanga serikali yarorekanire ngeje karono kwa yateba igera abe yo bumana na ndetse chinde na bera yo erabe yo borimo eriyo
aimukie omusisimuko gose aimukie okogechigwa kwa bantu baria agokoraki arigereti konyora chikura kurwa sebare erinde candidate yaye enyoru wanchirwa. Okay. Lakini na endo sikotagera na bantu ba serikali na barabu ngo mubiri mubare nganere igata ite ta chisegi na ku intimidate abantu. So bono oko mochanyuko gokurwa sechinsa mojonsi. Okay, twari ngase semil na rikobolia. Twatebire mwanchirane mwatebire chikule echiyaga kiri asamali Italia manene. Ne chipati mwatebire na kende gyonse. Insa chinde bali essence ya serikali totebona. Ekogera nere ko bagenyama. Kwa iru kiregento ba lose elections. Ngakiemesa yawe chingwanira chikoba. Onye aba na wadawiri innocent Jumatatu. Nga kurwa ange weekend mpaka bono higa abantu bari bakwenda borire chitoro chiababura bagenda umuchiwe changa umuntu nyocanga irita yamo nari hari amasoki bisinini aseki oro chiru kansa mo ya serikali serikali yaena ni resources chiri chinyinge bagutumire ngabono genda otoretere gitokeria omanya ko ndira na mako kamasa nga kyukwira no kubarigereria aya nabongo mwana wato metu chikotenya kwagenda wachi wako mupima riri twarenga okina umusuntoba tujiti nanko chisa chiabe rasmo koreki oira nanka riturari okware koira na kwebisa gisona. Okay. Kwebisa gisona mpaka maybe abantu chikorara omanya ko genda chikoni ngoro koreki osoye nyumba omonda ise koira na rero urweta nsamo ya serikali o tu resources ya batareta gintu egasi yaye aiga no igo chakera koba enkong na ndimna na gotebiriria baria ba mutomete ekara bakomorora igo bagusukwana onye barenge gukwana bakira agichori ko madabinga ki chaka kwebanga ororige nteke ngaora akore ntoko yana naye sabari bakomori 2027 sabari ko tukenda bakomwa ko 2027 never interpreted no murai bwense abantu batanchira nago sino murai yori kuruguru asese milio kumurigeria chikura ise ko bayachire ense miliende siasa negente kurukunga popularity contest nukurwanira ngumanyikanite buya ekero kwegwekero gie siasa tari ngo kwegwo kwagero rumia okwegwo kwagera mbamanyite nga sobonge bw'abantu no bakonye. Okay. Igekere kero kwegwo tutebanga no gambo ire kero ya serikali kia Minister of Education abantu bari gocha kwegwo kero na abantu abange lakini ayeto kwagera ekero ekitali eroegwa ngusi ya koraki yego lakini obo yabu wao use your importance as a message nere nebwataine sana n'abantu mbarenga bari mega yao igo na tutebanga tutagete kugenderia nseye au kunyirusia sobo obo nyumba buli na gwokorwa siasa kugereke to comment buno mu Kenya ngo barutore mwamugusimba renga bakoraki baika mwamururo chembarenga boika munyango limbale ngabakoraki baika indi twa manyanga nkitokoko wono rero umumurana rogoro nga majority whip na irekero yekyo okogera amanyire nganere usiko to bwate simba nere nchui ko nere no nyitiende minister nero ontokoro nere na kareteki kiro muntu nguri yare kogo kyo mu kuro kogo kyo mu ruoti ngatondo raiga nanje ninde bantu abantu abarero ngo barubare onye mbali kwikana umurai umuruti ngurire ngabono omuraba no mbwate kurwa ngora rigindole ngo sengungurangeria okwera bamuraba mbali ntenge nambere na rongo bere bonere nambe ibere nere ngurire wale nga aya faya bali mirie kebeye ke faya yenero igo buna twacha kana gukwana ende nago kirenjera mu MCA Hasani atebire kasiteka ngakite iyo nene yo gukora kindi egento kerero nugupima na chintenge. Okay. Ngori ogotena mari ba mata kora kitagwa nuri okugurero na bara gupio kogera njira te yawo jikoine kotenena inze yaso ira se campaign mode. Okay. Togo so campaign mode umurwani ugo ka kubigoli kwa matiritiri osuka. Okay. Igo rero chikura chiri chiaro rurero chire chibwate ngenje nene ege konekeri yako barero ngebwe niyo yomo ngitabande. Okay. Watebere koneke ko barero nkebwe niyo yomo kitabande. Babire bakuru chira gucia saba kichikura. Twanchiranire nga obatigaritiye bakochoro rero
obisi barabo mwaka oyo bene mitinyi kiande gose myaka 2 lakini kiro muntu gabuguretie box ichire chira chiaya time factor ngaki chikobera aba barabe bakochoru rero ndate ngiraniri go moraria botambe a period ye bona iga metinyi 19 gochakira December next week abantu aba bagochorwa na nateba kare na bonte te kuyura ase enkwane kuyekana mbago twara ibaga yogo deliver kende na ende nara abwatri nara ligeririe achia by election chinyinge chia korekane tase karoge guchikoba egeke abantu abuga bange mbachiti koira na ona general election aseki bona iga igoko gendo nyorenga bona asibuna gari umuntu arenge na abwate budget budget by the time uko you understand your nga kyoko ya implement ne bintu biri watebeti abantu omadona ne buna bago chorwa mamine sukuku bako korki bako genda ebunge chi assembly ne ebunge nko yandere egetu bako ke recess bago chakwira no kubira recess nande recess iri so mutimoko ko bago chakwira no mutinyo kabere tuwari si mutinyo gatatu you know chinga kie chinchiyo abantu bari bago chora abantu abarero goikira January nkogenda bari bachiko sabe no bono matechi siasa chito chirarinka abayiburi ngo chabare bumuntu uri bachorate namatumanya manene bachiko musabe transport y'abana bachire sukuru umuntu uri tani oranjere chinda settle down ayete campaign takorete kitabwati egento ngo chaka immediately nikeringa abantu bago chaka kumwanga so chira chiria chia ruewa igo chia renge koruewa erinde omontanyo rugwanjerwa sabantu lakini taringa ne chira chiarenge kuri guchigo chikokorere mere mase kareke bigusia kareke naga kamono okay agake oro tigadara kurageria gakaka wakili oise kurigererio ri ase chibiche chiri ase beboni ge ya mase yemo naburo china bangina bagotu biaka ya chira abaga kaba koreka de miaka ya chira basaye ngai bare ase chikulechi Basa no tole Twitter no tole TikTok to go tebanga go se tutam go se one stam go se must go ubuna bubiye weitu ne bichembe ande garango kwa na sese kerelio ne bichembe nga intu na basa toro aso ntura ibeka bya subwagachi etwebegete bya soko so nyumba na gusalikirikero akorteki kerororo rero kangana rito bwate abana baito bari live on TikTok bagotenga kibagokora kibagovote because mambiense yaito nete nine sana aso abasaye baito okogero nyento kuimuki togenda twakekura kangaboni twakorire twenda tuchikokore gasi indo yakabeta kero kora no korokia abantu ngogosemeri ngoro no gwakekura no kuya it's cool to vote tutakene ndo tutolidie campaign yeyo naenda no kubaro kugwechikura abantu bakwandire nganto mayete nguibuchire lakini ndo nyorete nga kero muntu ore 18 to 35 years na bwate studio a whole media house asumugukoe araso agari aso TikTok live karochikura chiko baro ndichiko cha kuibuchikurechi okay because abu no ene nsoketa kire onyore nga nebwate chiripota more than 1000 chire nyansiongo chioko tenga yaya nzunera moina atwakiru chindoe okay ngakyo kumanya twakiru chindoe ebiche you live na gotomere to akoraki moina asagoro kunganya nsiongo esukuru chikurambia chire ngakitoko rambia chire onde TikTok la live totumeke ebirwaniro birito bwate buna basaerero ko change amagimaito na sto chakera need to change the political landscape because chikule chitogwaka na chiko teba mambi sukali renge kuguru na chiko teba mambi ngokuli kwa ngotali kuliku na chiko teba mambi ngaki what are we complaining about tomorrow okay because onye ntogo soka na ndonyo kondigereti osoligete nsoko TV which I know most of gusini erigereti tebi umwana yole sikabwa ndakekura Hassan abasaye ba ekiareke gekuru ku Gen Z gosaba saye bande nabera toke nonya na bare millennials nimbale bono baji so 35 yes kento babere ba accuse abantu abanene nkilinga wrong choices chiareta chi consequence chimbe sana gento bare tete babere ba gukwana sama tukamange sana lakini kero kurigeria se bituo biria use kurigeria abantu ba akiri chikuro rese mambi yabono kubwateka nichi bicha twanyole ya mase ya mukuru wa saba sakibaito n'abantu akora imyaka y'amachiri kogenda busiyake ikinkiye komini uchi saba sae abo konyorana n'abana siasa abagende toteba ng'abajenzi mbateba lakini mbali korekana aliye soko teba kubwene teko korekana gugu akachikura
abasungu bagotanga is a sad reality. You know, na gyo kubeya nga abasaba nabo bakororekana kuruanirira sana nga obochori bogokora bube n'abayiburi babo lakini ekero bayiruri bagabakora obochori obu bune kororekana chinamba chiabo nchiri kororekana nga nkororike nkoba chire ngonda chiramo na mangana aria babere bagakoraki bagoteba tuirane maega sinini eri chikura chiegorerwo korikwa no na chaka korora oborema bwiringana rya basae nechinjira babere bakorwa nase mitandao mpaka kwara Nyamira tukakorerwe chongerio nga gesa chikure chicha chagete korikwa Nyamira twarikira abantu 15 batatuboka kwarorire naho ni nabarwaniri bakoriye biro byo gwese bakorwa ande no umurwaniri omanirwe kerwo gie country ya koraki akorwa bono rero yaikire ritukase twatagete korora na inde egente kenko kere uniform even the big political animals bari bakogosereri bubugima bwabo ngekene abantu abachinjira bari kogosereria nguchi bari gosoka isiko erinde babeke voice ya bebe ad nara rigereri chikura amatukari na kire chikura igendo na temire go observe abantu abanane bakuboka mapema bagenda bakachikura bono igose ko enda ebitu biria around ikonge ekerenyo chiwodi chiri chionsi gokonyora basaba bange no baichire para ngangaki umuntu arabarora kende because rero nari babwate opportunity yo mwaerio yo ko aburi kende baraburi kurwa sabanta ababechikura erinde nga bakoenda bagwake kura igoba igene tungu bwamate bwakorire ki waerire lakini nainde kabere yaye namba korora nga ase by election abasaba abange bari sikukuri yobogima nabo tole na Nairobi aiga noroje bono abande ne chisukuru bare you know you can give it to them abande ne chisukuru bare abande igo bari chisemo ao che country ye kuri yobogima bono ngwaka bare sabunga ki economy ya kongire ntumie chiribu sana kogenda kwenda wake kureyamo maybe asinge nchiyobogima buna bwabeire bararangaterikomeki any economic sense batiganga bari batwakira ze by election intudo jikosho a general election lakini rende ekero konyora ere eganga ngambata gete komeki statement atanga ngororekana bari nanga ngororekana bari nkote bigunde kurwa sesemo ya kabiri studio nga asaki baitomba gendete kuna ko nyarkoba bagototebia ali gendete korekana kurwa se chinseme chichigodi isato chigwa kachikura kurwa se county ya Nyamira anene mono county ya Kerenyo Nyamaiya naboigo SNSM ya Nyansiongo twakwanire mono nande nabolinkali swalinko karabune follow up liya malietalia manene ntwarora serikali giko invest sana asokoranga barai bali bakubwate serikali ba Chiroro Fred Matiang'i asomulikyo ya mu gazeti ya The Standard yagateba no mwana oyomo kirangu muruko mwana meaning he was raised n'abantu gete bali chigodfather nakorerete muskenya chae gasyubuliki kuna mulikyo ye kama kuruoro akagenda agachaga korere gasi umuske Uhuru Kenyatta oro siri grassroots network karatwa rais serikali abarai bali kuruchinse mu cyagusi barabera chinse mu kiri acha korekanelio mwali lakini ntagete turagenda sensemo ya Nyamira tukuirana elina liri mukongirana lyasa tura tumaye konyora ko batokorange network ye yaye bona lichi ko bage koligiri liwe seberete mwanchu muligiri ni gontagete so asensemo ye county ye Kerenyo nyegenete asema bya bono ase abasaki baito bagendete kona kubwati kiligendete ko korekana oro mwanchu muligiri bituo byo gwakachikura nigo bigorwa chinse kominebire cyabono mambia na Steve Nyarikie Mbunde ni gale standby kurwa sensemo yigatonyara ko batoko igunkiya gatoteri kurwa sensemo nabo igona abantu mbagendete kuna gwakariga nabande ngona gucha bare egekogera omurayo ito nero ratokonya se jinga kiechiga ngakyo moroberio kwenda ligo ikaboneka igona igeta iga saa 12 iga bagwochicha gwakachikura egere tonyore omurayo ito muyaga ukonyara gotokonya mbi yamono
cha iliko nyaraka bagokora kiri kurungie birengereri byabo rero nari bono bagokora igintu kiritwa alikubura nirinde na Hasani gorona ari gotebia chweya abandi bakabigita amasakara nyumba bakuburi posi ipi babaire chibeso uranyore sabarwa neri baratuke 15 kiro monto moiro nye nubusi bwateri italia bono mwanje bura jora bigita amasakara nyumba kuburinga oyo noyo nuru lyumuya bono bali banyore lichi basokira kubo nari nkigoro ya grassroots network y'umuskemati yange bono kubateka no muri cyo yuga atebanga taragache network igera be koba exposed ya sobo cholio mugaka sokoro ya na gatebire karenga tora maiso mambi no nyuame ntutagete kurigireri mugambi yo itonto mwanjite na ndo bwanjani matianya nyorere muntu tayo nyako banyora kusira bali agusi nonye no musikenya chae tanyore ti ogwanju konene bunuko lakini ogwanju no komo no gwanjeka no konde kugera kugwanjiru no tagire nayo wanjeke aso gwanjeka ngolinga oyo gwanjire kwa moro kiri ogwanjane kosemage kaya no kolete gento buneki ekero toko tema kukwana mangana ya bantu bali batanga agaketa tigo support atia kose nto kunyara okaraki lakini ebi oboya no umwana uri bwanjire mono kanyora isengo ekera kumwaka mono okogera ubwo bayisabu atembulinga ara chansalike na rusi gucyanga igonto takire to babatindi nambe ya maso bwegereri bwenka yaito mugusi lakini namba ibere aso kurigireri nakoteba magoso asare kogera ekero gosokia ngombe guchiko yoni okura yerisi irinde ebitori bichange kya ko ndali nyoranga ne onye kubwateri bolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umuguse magega ya television ya Ensoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyake busani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 Ensoko TV nechi nsaisato nechi taika isato chia itire mambi ya bono na namonongo watebinga ine special coverage yokoligereria bocholi bogendrete ase chi ward chire ime county ya Nyamira
asaba saki baito bare na nemono tugenda kurigereria ime chinsemo chinde ime yense asobo choli bogendete gokorekana oboke anemono kilio tebekana nga nigo chinsemo chinyinge chigwire emirango yabo goikira bono mambia na abakichikura nigo bagendete gosoa ase chinsemo echo ase bagendete gwakachikura chiabo rigiko tutaragenda umuti mukongo na gukwana twaringe na wakili ngongerera ari ngare gontebinga engakieye nalio tuligendete kurigiria network kira umuntu binere twakaigure gachagwa gateba gendora areta jisha chiao as a united opposition chisha chiana chitwali gukwanera ono imra twakwana guchakira mutanganinga kure chia nyama ya nyansiongo ne kerenyo njiri kura chia kerenyo ni chikura chiensengima okay iyo ko chikurigire ringanga kitwagete sabya ito no mugusi egento kero kitomanyete no mugusi omugima turi guchikobanjara naende mbio mugusi aligere ringanga ki atari guchikobanjara okogera na totanga constitution ito ne kwanete kura devolution muguko monene kebaganyamangu guralikere timaitike banyama gosengu bagakire nyamara kina ona kwanire igo ukurigere gweito elie tokunya gotieni lazima tunyiragirie isane no nyite gucho isana nguchitore ko basabe okay na kura politics is about resources that's all jamura bagoitira ebesa kurigirira nganga kitokoreka na biya irinde mambe itatokare kitoragire biya na biroge bya bantu bakwego mbali kwego kogera baraba ya gusabara abanyakini ebiroge bya bantu bakwego okogera yige ka wachite na kerokyo okay mugusi ntori monge igorasi matobekane ase tugochikobanga na into isanire tugochikwego ebintu ngwarigerio musige gacha kwa gotangera atagetenusu ya serikali umuntu yere gotia oyo kunyakoni ebintu oyo ngakia wika bakakonyora chinguru chuko sabenusu oni gaba bwate chinyomba saba ebikawo babwate byebesa saba umuntu oyo saba ndugusito bwate gabweke okay tutanya kuragera bya igongi timaiti gosege go jage chibesa chitaiyo igo elinde tuchikonyara gukwanere bikabu bichire lazima torras togochi okay onye togo soi elie yaito to yestoi kigima isane onye toko banga tukurigireria ase mabera akonya kugwa tosoke gimara kinyo bochori bwaito lero na twateba mugusita base kubuchukura chia lero kogera umwana siasa ereka atire kura na manyito kubungoro lakini umwaki kura ekero kwa bekire kura yase box yeri ikiego chikoba after kure yo tubwati kubwa tubwati nkwana kore buya irindo lyo chukukwana banyole nabwa tumunumya uchukuru singombe serere Hassan network ya umusike Matiang'i nero namba korasi gazeti ya The Standard wateba umwana weteira abantu babwate network lakini umulikyo yuko ku cage nigare umwarimu wa university ogosomya mangana yabalikiwe amangana ale wateba taraga cha network ya grassroots wano ekero umwako 2024 ukurubikana okonene kwa basae bakuburia samangana tare kororekana kogenda bia erietaria Fred Matiang'i na eri moria ichete inga onyene janyarekana esokie erinde bamoe kirugo kogamba tuarete interaction nere ngaki yogo kore bintu bia ekararo mu waziri bono osomirense yo mugakanya chae ekoranko mokorera renge mirimo omanyire gocha aberu mwanafunzi wa siasa wo mu sikokoro kunga Uhuru Kenyatta na neno mbona buna gotebekana chinguru chiaye chinene igo chikuru asomo siko Uhuru Kenyatta chinsa chinde na gotebiridi musonde umosike Innocent inga asa bantu ba siasa mbabwata mangana bakuruka ngeground ground literally n'abantu lakini bari ku ground bono ground yake kiaye number 1 naboto tukubwatana no musike agakaka yanga lazima abantu bakuru nyumba bararorekana ko mwachinguru echo okay ekaroma mwere chinguru echo amanye ko genda gutene na asamareko yaba abantu bari aberense yabo namonta gete kwegenda nga ekara korate mirimo no mugakanya chae nabwata fast network
ose network yaye nengare abantu mbaramanyete bakorete mirimo muno mugakanya chae asense moya gisiasa aranyare ko bagawikera alafu inse yo musiko Uhuru Kenyatta na ndo uyu Uhuru Kenyatta na bakorete ki no ari na bakumubwato komoko komorokia nga enjere yigo tware ko ndenge kabiri lakini iyo katego isana bweko monyene lazima rorekane gutwara ngaki okogania ose aorokie nga gwetanya kumanya abantu gwetera asibari ari gosoma siasa yabo kuru asibare eribwe ko monyene nabwate capacity yoko rigia abasani na gukwana n'abasani bande gucisiko garia na inde bono rero asechikurechi yakoraria achite bono kuru America umugusiera na ambete koro kinga statement yoko mo support kurunga akayebeke gakoroki ekarorekana nga mugusi bwa mwire ko mo support mbaka bakaenda gari getikwa roje bagateba nga yaya ayabano ganda iso kokoreki origie so igobono amangana in terms of network yaye after rero chikura chia rero nabo chikomoa okuiguriro konene nganga kia kurunka gakogenda gucisiko irinda chikunyara kobaga kuri gucisikari Wancho muligereri chine chibicha masemo kuru chinsemo chekerenyo kote bigungu murwaniriri bwe kiama kia UDA kuru sensemeli ya Nyansiongo aselieta Dennis Mosoti ngolirire linde Australia unyara kabaga gwake kura ya yese mambi yabono igone gati yabarwaniriri bali bagendete gwaka chikure cyabo Wancho muligereri nagatebiri chine chibicha ya masemo kuru sensemeli ya Ikonge eskuri ya Ikonge yuerige tuekemo kyo gwakira chikura anene mono ase abaliki baito bale bagendete kubugati na koranga nkikirike gendere tabu mwancho muligiri nabo kuligiri ya segeti skuru eyu abona ba kichikura bagendete gosoaga abo bulendi ni gobotingiri na mono bunuro cyabanyanyimbo no bale senseme yu ilikoranga kirintu kyabweneire na mwancho muligiri na mwancho muligiri nkotebe nga omo senator bwe county ya Nyamira okongo mugeni bwakire kura asegetu ekemogabu kunyarande ko bango gotebinga ningikirya korekane abaraya babanetwa barorire sebiro gebi bakubiruke biyanga chingagi chindoma tende bakobora kora chikuli chinji bwate importance nene mwancho muligiri nande boy gongo nyarande ko bango koretere biche maseyemo kurwa sensemeli bunge ya Mbere North buna umurwanereri mini omwancho muligiri muraibwe kiamagia DP oyo kabero mu waziri nabo yigo monne bwili chiko imense ya Kenya JB Muturi na eranyara kabaga gwake kura ya yese mambi yabono nseme inero nebwate siginyi yaye twarorire muske Rigathi Gachagua natangaste nga matuko areke chakabero aroni kominomo nabu neli makara minyoka kaenda naruko anda kairana era gateba ngabu no agokora ibi karotari kuruororo ese siasa ya 2027 tugukwanera opposition in the wake of yamangana yon CP niko bagendete na kuli kamarube buna mwate abakiro muntu ngorerare na kiro muntu nguru wale nsemo yae Kalonzo Musyoka litukuliga ronanya ariko bagatebanga amasakara wetani chiri bichimisa no isato niga anyale ko bagagwa kwicaba abwate chisirio chiri chikaba chigokonya nsemeli ya serikali kuiba chikura chinkuma chia yagateba kubwatekananera otarere nelia na tebi go maseneta bwe county ya Nyamira musiko kongo mugeni ngo kwanale ya maseyemo teatura igunkia kwane mayaga yo gwake kura ya asigetweke mabwe na sauti kidogo leo na eke na ikirese yetu ya Kindere polling station ward ya Nyansiongo constituency ya Borau na nje wacho mara yone ese ward iona hakire kura somo MCA na wana nje ndo chimbe baendete gwaka chikura batiga kawaida gardo gwaka chikura nanga wanera inigere ntambe igondo chenga abantu etana ortara bandia igonda ite gosaba abantu baminto barese ward ya Nyansiongo ward ya Maiya ward ya Ekerenyo basoke siko asobonge wache bake kura ande ngota bibali chibasanjire nyote chigotara kurwese serikali umuntu otaunga nawe webesa gogocho ake ebiche kura lete ko batange yuere aminja yelichi kero gocho rumurayo to bwena ndiko uchibese munye chocho rumura aseigo ndosaba abantu baminto bonsi na bawo gwaka chikura
wake kura yao onyerute box ime to nya batabu na ake bicha ojo kuichibesa na ndi to kurera abantu abo batane chibesa nganto tageti amangana yo kora abantu tiga abananchi bake chikura bachoro morayo batagete to anyamara goba torolenga ningo abananchi bechuoti chisato bachoje seyongo tebya abananchi ndi wensi moko nyoroko bakachibesa barusi para ande karwe report oche sitole oche serikali elinde atuwe eirwe ande tatu kuboli serikali nero yakikishenga amangana ayo ko wara chikura bando bakanya kuruchibesa kurwe serikali amangana ayo ntanyatagiti ande tote serikali ngesi kabarayi bali bare so mulengo taliyo yo serikali ine demokrasia kero montaye uri baga achole umurayo yatagi Senator kero wikrawani are we ready for an outcome? Outcome ne ya moto kanyite ntutai korra wilbar igo tore chuanga ngobwa tore ine re outcome to kanyite yo ndio ka ta banga ntutai ti montaje go interfere ne chukura una tu akire ochora go ito siku ande ninde na imani una nsema ya itona re ko chukura. Murigiriri ni nkwana yomo senator bwe county ya Nyamira kongo mugeni uyiwakire kura yaya sigetweke moge kuru kwe skuru ya Tindere time ward ya Nyansiongo asana mono abanyariko bagakuru nkwana yaye maiga yo gwake kura na kilia ase kubwatekana ni nkwana yaye agoteba ngaba kichikura banyariko bagwe soki niko bakorekana sumu baromoke na imeye studio mwanchi buli buna nabatebe nimbwate panel yagonkonya kuligereria obochori buna bagendete gokorekana ase chinsemo na namono ko tutaraendo mutumo kumusinini kagerete asa nae na anachirira gose wakili I think wakili na anachirira twalengese kerengeri yo kuligereria igoro ya obochori bono buna bagenderete iga ebintu twaligereiri buna kwigura no turnout y'abantu bagosoka nigo abakesana tarando mo negwe producer nego ntebinga bochori obwatumire chibesti nyinge sana biruge bikoro kunkari bagotebe biteni biriye bike lakini chibesti ya chiro ni chinyinge tukigwa kesa tumanyanga return of investment ebe se yatumekanga yigo chikuru akogera ekate yabosa ebe sakire bese kubekwa sekere ndetere gutinde kuonega netakire koreki ebe umote gosegetuma gose chinyende lakini ntwaligira linga kuri echinjiri cyabo MCA kuri echinjiri go chikoba cyo umuntu uri kugwake ngwara no musike senator senior council na atema kututura karari kuri giriye tari umuntu akirekura ukora aho tanga tageti kurubaro ige gyachikuri gine gento getari kurubaro tachiti kuri gino ensura yo umuntu uri akirekura yakarimo kuri giriye budget yatumegete usabese yale gosiarusi ino yagenda gosiarwani bese ndo gosiarwa sobwanchani kosobu yaburi okuliria gento kirigereri ne kale ere maga yibcha yae gose enembo gose logo ere maga yibcha yae ngwa kwaniranga musiki gashagwa na kwananga na tetenge kuranga abantu bachakire kubeka masakara na beira sobo chori ochakire university mpaka national ekero kurigirie process yo gochora umuntu ukuiba gwechikuranga getenga umwe MCA Hassan namanyite ngaki ali magwa bagokora lakini ni ekero umuntu ago wake kura tuchakire nase umuntu akweguri sakara irimo kwa itai gachi agent chiroche ballot boxes nje dia kwa chimwamo amatuka chire chinga ekala ya maji chinda ekere ko gunoro chinki ya gumari marago bekero twakorire twachakire kubara etugochakana kurigiringa sirio ngaki yakoreki ngaki yarenge ekuri ekuimuki uguru kwa ego mo deputy president agatanga muthende ene na bago koraiko nintake kumanya maybe bado ngotio kana mabere mangana mangetinya manyite lakini nintake kumanya ngase science ye yo muntu yo bugori ekure ya mukuru ase clerk ya mo ogenda ali ase biseta koraki oyetik ochaneli sakali ubeka ase box transparent ngayiye kure kuiberuga okay asa tigangiranĩrie ũmũcike agakaka ya wakili asa maiso aitũ a process nkũbwatigwĩre yo gwakachikũra buya mũno kĩgima na indi igotogoteba ng'ambu ya mũno ase 2010 constitution
na machikanda akorire abere enacted yo ko improve a process yo gwaka chikura o maana mburinga bune country ye tuatarire sabari entambe yo korosio bochenu we process chikura lakini bono aria se a process yetagete kwa compromised useta ite gututukaniwa ige gututukaniwa ne chinchira abantu bari bakwebanga number 1 wakili ige guchaka kubangukurwa se ukurika abantu bari bakorenda chikura igina ki tubanda kuiwanana chi clerk chi presiding officers and the deputy presiding officers because bona ngo batebya buno muntu nagenda through a process yo wakiru chikura na akiru chikura limo nkalusi nande nkamanye binte binde byakorekanete aba clerk baria kwa manya konyora nga bakoretwa ni alignment gete uso kurigiro nana ase chikurechi buna bona kerenyo na nyama ya na nyansiongo ekura te yuko na goteba nga abantu bari kirwe abande bara aligned ose bagenda to umurengo gete abantu aba ekewe ya ikire uko bara chikura kwa nyoranga no bwate chi agent ayanko ikagoteba nga garinka uko tatuare bintu buya nkoreta kuri emechando kwa makanya rubata agent yao asegetuo ojote bigwaye bono omuntu uri ndete chikura tari gakoraki tari koira njuto kwana guchisikaiga kwage ndo wachikoragera gukoragera okwira no korotaki oyigotete bamanya kuimuka bamura chikura chiria bataka gochikore ngenje kabire eyega asani eyega agake chi agent chiao kwa makonyora bono chire complacent yani na wabale mbai gurita maiso lakini intentionally mbali korora kwa makonyora nga chikura chiabe kubwe bombaiga foro aga kakaya asani chiabere chinke lakini chikura chiso kogenda bono chisikura itisibuya nabakonyora aita more nganetie osene no korotaki no mobugete bono bago chakoma yete kobara bose mbakore ngechikabire bagwatiriri chiko kirege ntokibwatirie akara bono bago chaka kobara ngo bago bakore ngechikabire bono chiko chaka kobaruga mo ibere nande bago tona richiko liko tabango tangasa kiro muntakoreki aiwe kwa makonyora nga bona gakakaya gaikirie 70 asani gaikinya lakini mo mari wa mangana mburinge ki asani terinya korotaki abwate aya egento kende nande na ariara isetie a process yekerere compromised because igo bona nga umuntu natete koro guchi asigeteri ndo umuntu getanyore obwanchereri gumono abantu bakoiru batano oseikomi because presiding officer na deputy presiding officers mbare gendo keria basaba ko kanga wako game mbare game ono ekara banda abahirirwe umuntu bunanje gusaye wakili kiabanga tomati gosoma warori nga aya wakili tama turikote unote buno mu wakili ore ekabanga mapati gokoraki bamati gosoma abantu akara bahirirwe maria bamakiri guchikura in favor y'umuntu gete abuno ogosarekerwa gwechikura gokoraki gokuru lakini in terms of kuiba chikura bono physically iri agakorera karenga go system eri migwe mekono bone iyo ya eyera bono yakorereki ya ruroro bono a system yo ko sari chikura bono yabere teri hardware igere software okay mwakwanire igoro yo obuyibi bwe chikura na namono mayokore follow up question anamono gochiabo wakili process nera ya verification ya chakire koleta liberere mense ya Kenya no togendeta sobochori oboboke twarorire abawakili twarorire muruwaniriri bwo bwene bwo mwanyamanto na ro mo senator ogotebe National Tallying Center igere ceremony obono ebwenerete ero kilikia rualia ekeburukani tali chake nande gotebanga eye tutete kora gosinibwa tencho gwiri twabege tororo unyeteyo kera bono to kora bochori oboboke ne conversation yenegenderete kuna mu MCO omagwago ikanyirete akwanire obwebi bwechikura ebubwate science yenkonko bwesaba okogera unless obeke tabiembe yabantu wibwechikura in itself mbore full proof enjiri ngabantu bagajire ngamwaburukaniga mwabeka chikura chinyingi iyo yaera igo emineti ngomu agent bu mwaki kuragete asi mabe no koboka so kubukwao emineti nga presiding officer ta konyara kokonya muntu
onye taranyora bokonyi wechi agent because agent mne gote anga tingo nyara go sign genteke kogereke neke nkiaba kwali gerinye kerata yanga chikura chyo muntu nchi bari chitari chiaye it means ekero enda asike gambero mo de for account obwene bwo muntu obochori bwo mwana inchi mbokoreteki mboro igege tutwata gete kora agree bune panel ga igangaringa amangana yo commenta chikura tayo amangana aroro ne tabie mbe abantu bari nyumberi go chakira chi agent mpaka umo returning officer igo egento gekuru ase kura ya rero ya Nyansiongo Nyamaiya nekerenyo ni nkwana yo mugusi otatiga onye chi presiding officer ni chi agent chire rumu elime chibwate gento gekuru kunga etabie mbe the law says oseri chikoli goteba umuntu bwo mwerio ogukwana igoro ye chikura agotoka ase constituency tallying center which means onye tali obo akibukuru obwene no tobwate bomas gento gyo yakobo bomas gento yakobo ro ni nkwana kubarango yo bomas tallying te yo bomas kogera onde bwensi na ndo tobwate na teba chi media house asime kuko yaito onde bwensi obwate namba yesimi yo muntu rase polling station na bakunyara ko the correct tally national tally okay onde bwensi orase obwate namba ya chi agent chirase chi ward through a photo ye tallying sheet eri na bakunyara ko tengo mochumbo okay so it's settled utatiganga ne bwene no tobwate kimwanya ndo ngarasi machiche bomas there is nothing ya koreka bomas na ba koreka ko anniversary towers umuntu akonyora the authentic vetting slip kept 10+7 and then to manyetenga ki polling station teye bwate bantori okay so which means we are able as a country kumanyangi president ya Kenya by saa 5 ya butukuli wakachikura no ene chikura chiara bache constituency ekene ngeringa obante karba kolega sia oburonge onye ikura yego sie ku saa 12 by saa 5 ya butuku kero muntu atakere kurara kama ite ngumwe kwanza obwe musie by saa 12 ndo akera kumanyanga ngobwire emerondo ni enero kwa yugo mwe musie abatanga elino kuliginga morose musundoke onyorenge ngombe abwa tukirikoro bwe okay asa ni tebe a national tally kwa tallying center ya kwa bomas bomas bono yabere synonymous no korekanu obokorekanu na bomas asokubara omubaro w'echikura byabere gentekemo ase myaka ya etire bona igange chikura turatabe gose no enkuru 2013 because 2013 naliyo bomas ya chagete gutumika une national tallying center lakini na njite yanze na buno mu wakili atabire rero IBC ariye kerenyo bona tuyanta bebona kerenyo ekerenyo chikura chi presiding officers chitara chirusi chi polling station korwa Nyairanga korwa Gekendo chire ikonga se constituency tallying center go se tallying center ye Nsaimeria no manyetenga innocent batara kura kurwaria muna bagutangasa ekura yo mwari because richukunira chitirika improve sana rigatebanga asege tuo no chikura chiko koraki chiko tangaswa chikura chibuna chikora chiko tangasuga omo returning officer wo Nyamira North Mugirango ataranyora amachibu ayo hospital korotaki eto yabugata aseki omuntu Gekendo ngwakare abantu ari ngutwa bari chitaring center chiabo ngwakara tabanga Gekendo omuntu mutangani gane ora 70 oyo kabere 10 oyo gatatu 4 chitaring center chiri bachikora umuntu uri already returning officer ikongera rasaba begete taring center area ataranyora collected results koruchi ward osekuru bituo already ombantu bamanyete ngokoreti ubwire so yamanya ko bangara be ko begasia enkonsana gochiesa lakini esinge nche country yo konyorere ngari oroche country kare bakatsa ku Todonyang ne kare bakamusambweni Vanga nega chite bakabusia Malaba na kire kona ekera abantu bagwa kichikura kwanyoranga bono rero igoro clerks and presiding officers imbachiete koba prepared bakanda kwa materials
rero obutuko bugima barinda material siri na go prepare saa 12 babanta yare bakorota ke bari bamanye gochaka kubara chikura almost obutuko bugima chikura bakobara sano nemo kwarorire abande bacha gukora the following day saa 8 there is no umuntu yotana korende sibi umuntu yokorereki orosire bono kwa makonyaranga finally umuntu akoben trusted namba chibu ari ni returning office umuntu ayo ekero umuntu yakorwa no timogirango nduma diminisi kya gochera nduma dinga yagwetera bakakoreki aike bomas abantu platantrie se no muwakia tabire ase tabie yembe nabo umuntu agoika ochesana numbers because into bono kero muchando umuntu namanye tenga the moment ria chesire na numbers yechigo saa 33 namba into kende yonsi ne code ase process yechikura so kwa nyoranga egenteke umuntu agotaka tia tora mweti yachikoenda koti kiatoire umuchando abantu basini ko babegenwa into kende na roride ga iganta tegoteba umuraria ase chibigiche chine chimo chiaeta dichiko na ndo mugwakiri na bagotokonya dichiko rigoteba ngakero e campaign ya erire candidates emobwento ko ensure nga your material chiposta chain chos pi chibona tikotoke se bitu chibona tikotoke se bitu na rori ga iga muna mwa tie bigicha ege tu ekemo e posta ye candidate ye korteki era so morango abona na te obo changiri na buobu buri na te ba because bona ego baje ticket intentionally now visuals by bisimba manyete omuntu oyo chikure chichikoera igo umuntu agwenda kwenda koti atebanga this process was compromised because there is evidence ya ege itaye sukuru e posta yo muntu yakarata yare ngoro. Okay, mwancho muligereri buna togendete gukwana semambia bono gonde no muwakili otieno mukaya na boigo na Hassan Nyang'au togendete kuligereria ali agendete gukorekana kera chinsemo au chigendete gukora bochorio boke na namono ase screen yago mwancho muligereri nkwarora uyo kurukwanga JB Muturi nere na nyarako bagagwake kura ya yesigitweke muime ya mbere north asibagendete gukora bochorio murwaneri bwe kiama kia DP no ale kuruku Newton mwancho muligereri negatia ali agendete gukorekana iminsi ya Kenya bali kibaito nigo bare maiso andonsi ase oganeti komanya kendi gionsi mwancho muligereri togotebi tobasa gusuka kuruga igasigita seni kia ona mbeyemo na namono nigo mbwate panel y'abantu babwate obumanyi bolibo konyara kwa bago konya komanyanga nkikirike gendrete ase chikuri chigendete gukorekana ase chinsemo kwira na tole twara kwa nerigoro ya personalities lakini ntagete togenda umutima ko tukoira na Hassan Ong'oro kiringa na tete kwa nigentekemo tukoira na tutete kumanyana personalities twabakwanire lakini yaseme ya monere kwamba kororekananga sasa ati ya majiri korara macha itegoro ODM ase chikulechi Kaspul twaroche ebicha ya Gladys Wanga kebekire no murwanereri Boyd matuka magega gware kore ya Raila na barwanereri bande no ene birogo biri byari kurungo pio wancho muligeria ina Soko TV tondo mutimoko Eye na Soko TV uboroso bw'umugusi. Sosera, ekegonko, esukari, lisabeso, ukurasa kwa manyinga, yan